Dir Dammen an Dir Hären, schéine gudden Owend. Mäin Numm ass Roland Arens an ech si frou, Iech am Numm vun der vun der Chefredaktioun an der ganzer Ekipp vum Lëtzebuerger Wort haut den Owend hei zu Ettelbréck am Cape begréissen ze kënnen. Wale si jo keen aussergewéinlecht Evenement an enger Demokratie, sou gëtt gäre feierlech gesot, och vu Politiker. Trotzdeem huet dës Walcampagne, wéi mer alleguerte wëssen, e ganz spezielle Charakter. Dat gesitt Der vläicht och an der klenger Retrospektiv iwwer d'Wal, iwwer eis Parlamentswalen an de leschte Joerzéngten, déi mir Iech dobaussen am Foyer weisen. Well d'Walen dës Kéier am Hierscht sinn, bleift de Parteien och nëmmen e kuerze Mount no der Rentrée am September fir eng intensiv Walcampagne ze féieren. Idealerweis entsteet dobäi natierlech en Dialog iwwer déi bescht Ideen a Konzepter. D'Redaktioun vum Lëtzebuerger Wort wëll och dozou natierlech hire Bäitrag leeschten an dofir hu mir dës Serie vun Diskussiounsowenter organiséiert mat de Spëtzekandidaten aus de 4 Wahlbezierker. Mir hunn ugefaang d'lescht Woch zu Iechternach virun enger Woch mat dem Bezierk Osten an haut den Owend interesséieren eis all d'Froen déi den Norde betreffen an dat ass den Thema vun eiser Diskussioun. Ech wëll op dëser Plaz nach eng Kéier Merci soen de Kollegen aus der Redaktioun vum Wort, déi derzou bäigedroen hunn, fir dës Table ronde z'organiséieren. Merci och de Parteien an de Politiker, déi den Owend haut heihinner komm sinn an eis Invitatioun ugeholl ginn. E grousse Merci awer virun allem och Iech, de Lieser vum Lëtzebuerger Wort, déi Dir haut den Owend hei sidd, fir dës Diskussioun ze suivéieren. Ech wëllt och just drop hiweisen, dass Der um Schluss vun der Debatt natierlech och Geleegenheet kritt, fir Är Froen dann direkt un eis Politiker hei ze stellen. Den Owend gëtt moderéiert vun zwee Kollegen aus der Redaktioun vum Lëtzebuerger Wort, dat ass den Eric Hamus an de Jacques Ganser. An ech wënschen Iech elo schonn e spannenden Owend an ech invitéieren Iech och op de Patt herno, wou mer da kënne weider diskutéieren. Dat ass herno am Foyer hei och am Sall. Dann ass et um Eric an um Jacques, Dir hutt d'Wuert. Merci villmools. Sou, mol Merci Roll. Elo huet de Roll schonn alles verroden, wat ech Iech wollt soen, mam Patt dono a mat de Froen, déi Dir däerft stellen. Dann elo mol vun eis 8 hei op der Bühn en häerzleche Wëllkomm hei zu Ettelbréck haut den Owend. Ech verroden Iech elo näischt Neits, et ass eng Diskussiounsronn. Mir stelle Froen, déi 6 Kandidaten hei äntwerten. An dono gi mer nach jiddwerengem eng Kéier d'Geleeënheet, ganz séier en Tour de table ze maachen an ze soen, firwat ee soll den 14 Oktober hir Partei wielen. A voilà, dat ass et elo mol vu menger Säit. De Jacques geet eng Kéier kuerz op eis Invitéen hei an, an dann leeë mer lass. Eis Invitéen eng Kéier kuerz virgestallt, dat ass vu riets no lénks de Claude Turmes, Staatssekretär fir Ëmwelt am Nohaltegkeetsministère vun déi gréng, Romain Schneider, Minister fir Soziales, Kooperatioun a Sport, Martine Hansen, fréier Héichschoulministesch an Spëtzekandidatin vun der csv am Norden, de Marc Hansen, aktuelle Logementsminister vun der DP, de Jeff Engelen vun der adr an d'Karin Meyer fir déi Lénk. Gudden Owend. Mir bleiwen och direkt bäi der Madame Meyer. Mir wollten d'Ronn mat enger Fro opmaachen, déi scho bal als Klischee dorëmmer geeschtert. Obwuel ëmmer méi Leit an den Norde wunne ginn, gëtt dacks vun enger benodeelegter Regioun geschwat. Ass dat e Klischee, fir kënne Fuerderungen ze stellen, oder ass dat eng Realitéit, Madame Meyer? Ech géif soen, et ass eng Realitéit. Also mir ganz do uewen, ganz uewen am Éislek, den héchste Punkt och, sinn eigentlech de Stéifkand. Alles gëtt och hei zentraliséiert a mir do uewen, mir ginn nach eigentlech souzesoe vergiess. Mir wëlle jo och matgoe mat allem, mee mir sinn einfach do, mir ruffen, mir jäizen, mee et héiert keen. Mir och wëlle mat der Welt matgoen, mat der Moderniséierung, mam Logement, mat der Infrastruktur, mat der jonker Bevëlkerung do uewen hinnen eppes bidden, mee mir sinn ëmmer nach sou d'Stéifkand. Jeff Engelen, Vun eelere Leit héiert een dacks, d'Liewensqualitéit op den Dierfer hëlt of an d'Servicer huelen do of. Gesitt Dir dat och esou? Jo, dat ass schwéier soen. D'Liewensqualitéit hëlt of, jo, dat ass kloer, well einfach eenzel Saachen awer nit offréiert ginn, wéi se misste sinn, an et ass och schwéier. Mee ech mengen, den Norde fillt sech iergendwéi och benodeelegt oder en huet et méi schwéier, seng Rechter anzefuerderen. Mir ginn do emol eriwwer op aner Regiounen. Ech denken do un den Zentrum, déi hunn 63.167 ageschriwwe Wieler an dann ass dat pro Sëtz mat 21 Sëtz 3.008. Den Norden huet jo 9 Sëtz an 39.848 Wieler, dat si 4.428 Wieler fir ee Sëtz. Do gesäit ee jo schonn un der Differenz vu 47 Prozent, déi pro Sëtz do herrscht, datt do schonn eng Differenz ass. An dann op aner Punkte gi mer och benodeelegt. Am héijen Norden zum Beispill ass viru 5 Jor den Enregistrement zu Klierf ofgezuie ginn. En ass op Dikrich, en ass zwar am Norde bliwwen, mee en ass ofgezuie ginn. Do gesäit ee jo scho lues a lues d'Tendenz, datt ëmmer méi ofgezu gëtt. Och d'Spidol zu Wolz ass deelweis, nit alles, mee deelweis reduzéiert ginn. An dat geet alles op Ettelbréck an alles gëtt ëmmer méi zentraliséiert. Dat bréngt dann och erëm aner Problemer mat sech. Ech mengen, do jo villen leckt sech och deels e bësse benodeelegt. An ech mengen och mat den Apdikten. Bon, mee ech mengen, dat ass elo ze wäit ausgeholl. Ech wollt elo mol op dësem Stand bleiwen. Här Hansen, et gëtt ganz vill geschwat an der aktueller Campagne iwwert de Wuesstem. Profitéiert den Norden den Ament genuch vun deem Wuesstem? Kéint do nach méi gemaach ginn oder misst ee souguer scho bal op d'Brems trëppelen? Ech géif emol eng Kéier kuerz op déi puer Saachen agoen, déi och elo gesot ginn ass. Wéi wann dee Cliché, datt den Norden ëmmer d'Stéifkand ass, wëllt ech emol eng Kéier soen, datt ech och vill Leit kennen, déi och als Awunner vum Norden normal Awunner vun dësem Land sinn, déi natierlech och vu ville Saache profitéieren, sief et de Congé parental, sief et d'Steierreform, wou all e ganze Koup vun Efforte gemaach ginn an déi bei alleguerten de Leit an dësem Land ukommen, egal wou se wunnen. Dann, wa mir iwwert den Norde schwätzen, mengen ech, hu mer an deene leschte Joren esou vill gemaach wéi scho laang net méi fir den Norden. Mir hunn an de Beräicher, fir dat just ze soen, Infrastrukturen, hu mer massiv investéiert. Et kann een eng Kéier den Ënnerscheed an och ganz kloer pro Awunner soen, un deem wat un Infrastrukturen an Mobilitéit oder och soss gemaach ginn ass, si mer pro Awunner Am Norde si mer méi héich wéi déi Leit am Süden. Dat muss een eng Kéier op de Kapp ofrechnen, fir eng Kéier ze weisen, wat do geschitt. Mir hunn hei zu Ettelbréck eng Gare, déi gebaut gëtt. Mir hunn e Réidener Lycée, e Lycée zu Klierf, fir och méi uewen ze denken. Zu Ëlwen si mer am Tourismus zum Beispill eng Millioun Euro Subsiden, déi an d'Piscine gaang sinn. Mir maache Wunnéngraum mat Wunnen, mat der Wolz, 1.000 Awunner. Zu Harel maache mer esou Projeten. Ech menge mir hunn e ganze Koup un Initiativen, an ech hunn der just e puer elo op dëser Plaz ernimmt, déi genee an deene leschte Joren dohinner gaang sinn, fir an den Norden och ze investéieren, fir déi Liewensqualitéit ze bidden. An da solle mer och net vergiessen, dass mer awer och alleguerte frou si fir hei ze wunnen, dass mer eng Liewensqualitéit hunn, déi héich ass, an dass et och grad heescht, dorobber opzepassen, egal wéi vill een och investéiert oder zou dorëmmer betonéiert. Et geet och ëm d'Liewensqualitéit an och vill vun deene Leit, déi hei wunnen, Déi schätzen dat jo och grad an déi sinn och frou, fir dofir am Norden ze wunnen. An ech mengen, déi positiv Nott solle mer awer och emol am Ufank vun där Debatt eng Kéier hei maachen an net nëmmen esou mat Wierder wéi Stéifkand oder net esou gutt drun. Ech mengen, den Norden ass eng flott Plaz, fir ze wunnen an ze liewen, déi et ze erhale gëllt, wou en d'Bierger déi selwecht Servicer solle kréie wéi och soss am Land. Dat ass wichteg an dorunner hu mer geschafft a solle mer an den nächste Jore schaffen. De Fernand Fehlen huet vir kuerzem bei de Kollegen um Radio nees en eenheetleche Wahlbezierk fir Lëtzebuerg gefuerdert. An do si mer erëm bei dem Punkt, deen den Här Engelen opgeworf huet. Madamm Hansen, ee vun den Argumenter, d'Verdeelung vun de Sëtz baséiert op Zuelen, déi 30 Joer al sinn, respektiv bei der Reform, wou d'Reduktioun vun den Zuel vun den Deputéierten an der Chamber op 60 erofgaangen ass, besteet effektiv en Nodeel fir verschidden Regiounen, déi einfach manner representéiert sinn. Gëtt den Norden doduerch tatsächlech benodeelegt, systematesch benodeelegt, oder ass dat eppes, wou een eng Schrauf, un déi ee muss dréine goen? Et kann een natierlech an déi Richtung iwwerleeën, datt den Norden do benodeelegt gëtt. Mee De Risiko, also wann Der, Der hutt jo och ugeschwat, een eenheetleche Wahlbezierk, dat ass scho ganz dacks diskutéiert ginn, dee Risiko, dee mer gesinn, ass dann, trotzdeem hei wunnen ewer am Ganze manner Leit, dann hu mer ewer Schwierigkeete fir iwwerhaapt nach Nordvertrieder an d'Chamber ze kréien. An ech denken, datt et muss garantéiert ginn, datt mer vun all Géigend aus dem Land Vertrieder an der Chamber hunn, well eis Besoinen, eis Géigend ass ewer anescht, ass nit direkt vergläichbar mat der Stad. An dofir soe mer ewer, hu mer verschidde Benodeelegungen hei uewen, déi ewer nit gären akzeptéiert ginn. Den Här Hansen rechent ëmmer d'Investitioune pro Kapp. Hei uewe wunne ganz einfach manner Leit. Och wa mer iwwer d'Gemengefinanze kucken, da schwätze si ëmmer iwwer Suen pro Kapp, déi mer kréien. Am Ganze muss ech soen, si mer do definitiv benodeelegt, vue que datt bei eis een Awunner einfach méi deier ass. Ech hunn d'Wëncher Gemeng zum Beispill, déi hott nit vill Awunner, déi ass immens benodeelegt ginn bei der Gemengefinanzreform. Ech hu lo eng Kéier nogekuckt, déi huet 300 Kilometer Weeër ze ënnerhalen. 300 Kilometer Weeër, do kann een emol eng Kéier d'Käschte pro Kapp berechnen. A wann ech dann d'Käschte pro Kapp kucken, da sënn déi och bei eis méi deier. An dofir giff ech scho mengen, ass während dëser Legislaturperiod den Norden zum Deel benodeelegt ginn. Här Schneider, mir hu lo 3 Leit héieren, déi vun Benodeelegung schwätzen. Mir hunn awer och vum Här Hansen héieren, et soll een net vum Norden als Stéifkand schwätzen. Wéi gesitt Dir dat dann? Bon, ech mengen, meng Meenung ass ganz kloer, datt mer ni solle soueren, mee ëmmer positiv no vir kucken. An et ass evidenterweis esou, datt, wéi de Marc Hansen gesot huet, datt an deene leschte 5 Joer massiv an d'Infrastrukturen, an d'Bierger an an d'Natur hei am Norden investéiert gouf. Ech huelen nëmmen an deene Beräicher, déi ech selwer kennen, ginn, also supplementar wat de Marc gesot hott, an zum Beispill an de ganze Sportinfrastrukturen, als Sportminister hunn ech mer d'Lesker nach eng Kéier gekuckt, wou dann och ëmmer gesot gëtt, gëtt méi am Süden, am Zentrum investéiert, hu mer 120 Milliounen Euro an Indoor an Outdoor Sportsinfrastrukturen hei am Norde eleng investéiert. Dir braucht nëmmen d'Streck eropzefahren, da gesitt Der, wat entstannen ass doran. Mee ech mengen, virun allem awer ass et esou, datt mer den Norden eng riseg Chance huet. Mir sinn effektiv déi, déi engersäits eng Liewensqualitéit hunn, eng Liewensqualitéit iwwer d'Natur. Mir liewen alleguerte gären am Norden hei, well mer eng Rei Avantagen do honn. Ech soen ëmmer, soubal ech op Heischent kommen, ass souzesoen de Stress fort, da sënn ech erëm doheem, da kann ech erëm ootmen, dann ass villes erëm méi locker an dann kann ech ganz gären och drop verzichten, datt ech nik 100 Meter vun enger Philharmonie ewee wunnen, datt ech nik siwe Kinoen honn, mee datt ech der vläicht nëmme 4 am Norden honn. Alles dat muss een ofschätze mat deem, wat een op där anerer Säit, anerer Säit dann hott. An ech mengen, an deene leschte Joren ass et och virun allem kommen, datt mer eng ganz Rei vun neien Infrastrukture bäikritt honn. An ech mengen, mir hunn och eng Rei Beräicher d'Chance kritt, datt mer souzesoen als Pilotprojete fonctionnéieren. Ech gesinn eis esou, datt mir e groussen Deel vum Puzzle bäidroen, fir d'Entwécklung hei zu Lëtzebuerg virun ze dreiwen. Ech huelen de Projet Wunnung mat der Wolz, deen ugedeit gouf. Hei ass den Hotspot entstane fir d'Économie circulaire. Dat gëtt et néierens am Land. Den Norde gouf erausgesicht, fir dat doten ze maachen. An dat ass e Beweis, datt d'Regierung derhannert steet an den Norde muss investéiert ginn an datt de Fil dru läit un déi Bierger, déi am Norde wunnen. Claude Turmes, Effektiv ass et esou, datt jo zënter den achtzeger Joer den Trend gestoppt gouf an d'Populatioun am Norden erëm zouhëlt. Den Norde läit an deem Sënn am Trend. Also déi Benodeelegung, Rumeur oder Realitéit? Also et ass esou, datt am Moment d'Bevëlkerung am Norden ausserhalb vun der Nordstad méi schnell wiisst prozentuell wéi an der Nordstad, wat deelweis och e Problem ass, well mer do, wou mer eigentlech d'Infrastrukturen hunn, wou mer den öffentlichen Transport hunn, do wuesse mer eigentlech net, net genuch. An dat ass eben och ee vun de Grënn, firwat mer als Regierung elo d'Nordstad nach eng Kéier wëlle méi konkret ënnerstëtzen mat enger Entwécklungsgesellschaft, wou mer eben op der Strooss zu Angelduerf en neie Wunnquartier mat Geschäfter bauen. An also ech war jo elo eng Rei Joren zu Bréissel, ech si elo zréckkomm, also ech wunnen elo zu Dikrech op der Gare, dann vu menger Terrass gesinn ech op d'Sauer, op de Groreier, op d'Schwanen, ech kann do ronderëm lafe goen, ech sinn eng Minutt vun enger Gare ewech, ech sinn annerhallef Minutt vun engem Kino ewech, ech hunn e Conservatoire, dat heescht mir hunn immens Servicer. Ech gesinn eigentlech nach 3 oder 4 Saachen, wou mer, wou mer elo eigentlech missten nach dran investéieren. Dat éischt ass, mir hunn nach ronn e Véierel vun de Leit hei uewen, déi awer an d'Stad schaffe ginn, a mir missten, mir hunn 250 Aarbechtsplaze vum Stat hei uewen, dat sinn der net genuch. Dat heescht, op der Gare Ettelbréck, wou mer elo e Projet maachen, do soll, do soll d'Mobilitéitszentral kommen, wieren enke 100 Leit. An ech sinn der Meenung, datt een och zu Dikrech op der Gare, do ass et deen Dräieck vis-à-vis vum Kino, do kéint een och eng Cité administrative maachen, fir do och nach eng Kéier Aarbechtsplaze vum Stat heirobber ze dezentraliséieren. Déi zweet Saach, déi elo op eis zoukënnt, dat ass d'Fusioun vun deenen zwou Klinicken hei zu Ettelbréck. Do geet et ëm 2.000 Aarbechtsplazen. Déi Fusioun muss eis geléngen. Wann déi eis net geléngt, dann gëtt iergendwann, gëtt souguer och d'Klinik vun Ettelbréck riskéiert, eng Antenn vun enger Klinik zu Esch oder an der Stad ze ginn. Dat heescht, do geet et drëm, dass mer och Centres d'excellence hei uewen an d'Klinikwesen kréien. An dann am Beräich vu Kultur a Sport, ech mengen, de Minister Schneider, et ass vill investéiert ginn. Ech gesinn awer, mir hunn hei am Raum nach e Manktum vun enger Schwämm, mir hunn nach e Manktum vun enger gréisserer Sportshal, déi zum Beispill och fir d'Liichtathletik, fir de Celtic kéint besser genotzt ginn. An am Kulturberäich, do hu mer zwar zum Beispill déi heiten Sall, mee. Wësst Dir, dass an der Stad d'Rotonden fir Jugendaarbecht an der Kultur, déi hunn zwee Fulltime. Am Süde gëtt et zwee Fulltime, hei gëtt et keng zwee Fulltime fir d'Kultur. An dat sinn eben déi Saachen, wou een och am Konkreten, wou mer iwwert d'Partei ewech sollen zesummeschaffen, fir dass déi gutt Liewensqualitéit, déi mer hunn, dass mer déi nach an eenzele Beräicher elo verbesseren. Gutt, an da komme mer op d'Mobilitéit. Also ech menge säitdeem den, déi Rutschbahn do an der Stad ass bei der, fir op d'Rout Bréck erop, dat ass jo genial. Ech sinn a vun hei zu Ettelbréck, ech sinn a 15, 18 Minutte mam Schnell, da sinn ech an am Kär vun der Stad an ech fuer mam Tram lénks a rechts. Dat ass jo eng wesentlech Verbesserung. Gutt, an da muss mer elo vläicht nach déi eng oder déi aner Verbesserung an der Mobilitéit maachen hei uewen. Do geet et ëm Expressbusse, geet ëm Ruffbusse, fir eeben och d'Dierfer eventuell besser mateneen ze verbannen. Merci Claude Turmes. Ech wollt op d'Mobilitéit souwisou ze schwätze kommen, do komme mir net derlaanscht. Heiansdo geet et séier, wann een aus der Stad kënnt, esou wéi de Mëtten an den Owend, da geet et alles anescht ewéi séier. Dann hëlleft och déi beschte Strooss näischt, well ech mengen, mir stounge bal alleguerten am Stau. Wann dann den Zuch fonctionnéiert, ass et jo och gutt. Elo, d'Nordstrooss ass jo dann zënter 3 Joer op. Do, op deem Deel geet et och normalerweis gutt, ausser de Spëtzestonnen. Dee Problem besteet nach ëmmer, dee besteet och bis ganz uewen op d'Wemper Haard. Fir de Rescht gëtt ëmmer nees en Ausbau op 4 Spuere gefuerdert vun der N7. Ass dat eng realistesch Fuerderung? Also de Stau, dee mer am Moment hunn, wa mer vu Colmer hier kommen, deen, deen hu mer och, well mer eng réimesch Villa fonnt hunn, déi anscheinend eng vun den gréissten a Westeuropa ass. Deen Ausbau op 4 Spuren, deen ass ëm zwee, zweeënhalleft Joer retardéiert. Dat deet eis leed, mee op där aner Säit schütze mer do awer och e wichtegt Kulturgutt. An ech kann Iech verspriechen, dass mer am Ministère alles maachen, fir elo do op véierspuereg ze kommen. Déi Diskussioun mat der N7, ech mengen, dat ass eng Diskussioun, déi ass 35 Joer al. An et kann ee elo dem François Bausch oder mir villes virwerfen, awer mir hunn elo probéiert, Neel mat Käpp ze maachen. Mir sinn op Housen gaang an déi Housener Leit kréien e Contournement an do kann d'nächst Joer kann ugefaange ginn ze bauen. An déi Optioun, déi mer elo geholl hunn, déi ass vun den Emprisen esou, dass mer schnell eppes kënne maachen. Eng véierspureg, dee Plang gëtt et net. Do hunn ech 10 Meter a méi méi Emprisen. An dann musst Der Iech eppes bewosst sinn, Wa mir eng véierspureg grouss Strooss bauen op d'Wemperhaart, da kréie mir all déi Camionen, déi haut iwwer d'Areler Strooss an iwwer d'Tréier, also d'Areler Autobunn an iwwer d'Tréierer Autobunn aus dem Raum Léck, Köln, Ruhrgebiet an de Süde vun Europa fueren, da riskéieren déi alleguerten iwwer déi Strooss ze fueren. A mir hu kee Moyen, mir hu kee Moyen fir déi erauszehalen. Also an där Hinsicht, mengen ech, maache mir elo eppes, dat ass realistesch, dat ass éierlech, dat hëlleft de Leit an bréngt schnell eng Verbesserung. Den Här Turmes huet elo ugeschwat, Madame Hansen, eng séier Strooss bréngt och méi Verkéier. Géif d'N 7 domadder dann nees méi attraktiv ginn, och fir den internationalen Transitverkéier? Gesitt Dir dat selwecht? Ech wëll einfach, wann ech déi do Iwwerleeung viruféieren, da muss ech u sech deene Gringe soen, wa si eppes ze soen hätten, dann hätte mer och nach nit d'Autobunn bis an d'Stad. An ech menge jiddwereen heibannen ass awer frou, datt d'Autobunn do ass. Zu der N 7 wëll ech soen, de Contournement vun Housen, d'Pläng se fäerdeg an dee muss direkt gebaut ginn. Deen ass leider Gottes den Terrainen och nach nit all do. Dat heescht, do soe mer och, d'Terrainer mussen esou séier wéi méiglech dann kaaft ginn an da gëtt dee Contournement gebaut. Da muss een awer nach viru plangen. Da sënn d'Contournementen Hengescht, Houschter-Déckt, déi muss ee mengen ech och am Viséier hunn. Contournement Nordstad hei hate mer, Ettelbréck hate mer als u sech éischt Prioritéit, déi hat dës Regierung zréckgesat op zweet Prioritéit. Dat ass wichteg, wa mer hei am Stau stinn. Wa mer kënnten do ronderëmfueren, da wier definitiv d'Nordstad och méi interessant a méi attraktiv fir sech ze entwéckelen. Contournement Dikrich ass, mengen ech, och noutwendeg. Deen ass u sech ganz gestrach gi gewiescht. An dann soe mer, brauche mer de schrëttweisen Ausbau vun der N 7 op zweemol zwou Spuren. Den Ufank soll jo elo hei gemeet ginn tëschent Colmer am Fridhaff. Do hänke mer dann eben elo wéinst den Archeologen, soen ech elo mol einfach, hänke mer scho relativ lang. Ech hoffen, datt dat da virugeet. Mee da musse mer ewer e schrëttweis ausbauen. An ech soen och firwat, An de Spëtzezäite stinn d'Leit elo schonn am Stau do. Dat ass u sech nit zoumuttbar, fir esou op d'Schaff ze fueren. Se ass dann och nach geféierlech. An dann, ech soen ewer, Lëtzebuerg wiisst an och den Norde wäert nach wuessen. Dat heescht, och do wäert de Verkéier nach zouhuelen. A wa mer nit wëssen, wa mer jo wëssen, datt mer eng Strooss nit an engem Jor plangen a bauen, musse mer langfristeg plangen. Also musse mer och do ufänke mat plangen. An et sënn, ech soe mol zum Beispill, den haitege Premier hat schonn eng Petitioun eng Kéier ënnerschriwwen, fir d'Nordstrooss op zweemol zwee Spuren auszebauen. An dee groussen Ënnerscheed, mengen ech, deen tëschent deene Gringen an eis ass, ass, datt u sech d'Vue, wéi wéi d'Éislek sech soll entwéckelen, den Här Bausch hat dat och an der Chamber gesot, d'Éislek, déi grouss Erausfuerderung wier u sech déi schéin Landschaft. A mär als csv soe jo, mer hunn eng schéi Landschaft, déi wëlle mer och behalen, mee mer wëllen äis awer och trotzdem entwéckelen an dofir musse mer, wa mer gär virausschauend plangen, och déi N 7 op zweemol zwou Spuren ausbauen. Här Schneider, gouf do virausschauend genuch geplangt? Bon, ech mengen, virausschauend geplangt, ech mengen, ech war selwer, selwer derbäi, wéi déi Presentatioun vun deem neie Konzept vun der N 7 war. Dat ass en Konzept, dat duerchdauert ass, selbstverständlech, wat och deemools an der Reunioun gesot huet, eng Rei vu Punkten, déi een nach muss analyséieren. Virun allem mat duerch d'Däerfer muss een eng Kéier kucken. Ech géing vläicht awer eng Kéier op zwéi Punkten drop akommen, vläicht, vläicht an, aféierend, awer vläicht, mir sënn zwar hei zu Ettelbréck an der Nordstad, ech huelen lech un, datt mer herno och iwwer de ländleche Raum schwätzen, datt mer d'Kantonen Réiden, Veianen, Cliärref a Wolz och eng Kéier ernimmen, well mir hunn eis de Moment heirop fokaliséiert. Natierlech, wat d'Mobilitéit, wat de Verkéier ubetrëfft, hu mer hei e Schwéierpunkt. An ech stelle mer just d'Fro, wa mer ëmmer vu vu 4 Piste schwätzen, vu 4 Bunne schwätzen, gëtt scho geschwat vu vu Colmer bis erop. Ech stelle mer awer d'Fro, wéi een dat, wéi et mécht bis op de Fridhaff. Fort dee mol eng Kéier, da musse mer jo Brécken mol méi breet man. Fort virun, da komme mer op de Sano. De Sano gouf virun 10 Joer geplangt. Do steet elo eng Zigarettefabrick, wou mer déi 10 Meter brauchen. Wat maache mer dann domat? Riichte mer déi erëm of? Rappe mer déi erëm of? Déi Restsäit entsteet engt neit Industriegebitt mat genau dëse 6 Gemengen aus de, aus de, aus der Nordstad. An alles dat, Iwwerleeungen elo bemol ze féieren, schéngt mer falsch. Da si mer um Fridhaff. Da kucke mer virun zwar. An da baue mer also 4 Strecken. Wat geschitt dann? Zum Beispill déi Diskussioun, déi de Moment leeft mat den Tracteuren, déi permanent fahren. Fahren déi dann op deenen, op deene 4 Pisten oder wat maache mer do? Oder ass vläicht nik déi Alternativ, déi de Moment virgesinn ass, do Auswäichsweeër ze fannen, Ënnerféierungen ze fannen, déi déi méi logisch ass? An ech mengen, et muss ee, wann een iwwer eng Konzept schwätzt, da muss een iwwer en reell Konzept schwätzen. An ech Moment, dat, wat do läit, ass eng Konzept, dat solle mer elo mol maachen, gouf 38 Joer lang näischt gemaach. Ech ka mech erënneren, et war eng Kéier eng grouss Pilgerfaart bei den deemolege Verkéiersminister, Transportminister, de Rover war fir 7, 8 Jor. Deemools gouf och versprach, géif eppes gemaach ginn. Et ass näischt geschitt bis haut. An ech mengen, elo läit konkret e Plang do, elo geet et un, elo gëtt endlech eppes gemaach. An ech mengen, dat soll ee elo maachen. A mengen ech, da komme mer virun. Natierlech och, wéi richtegerweis gesot huet, an do ginn ech dem Martine Hansen Recht, D'Prioritéitelëscht, wat d'Contournement ubetrëfft, fir eriwwer op Feelen ze kommen, soll Prioritéit eent ginn. Dat ass och an eisen Aen. An ech mengen, et soll een och kucken, déi Ubannung ze maache vun Dikrech, Fridhaff eriwwer, gëtt och eng Erliichterung fir de Verkéier, wat Dikrech ubetrëfft. Ech wollt dem Marc Hansen d'Fro weiderginn vun der, vum Ausbau vun der N 7, verbonne mat der Iwwerleeung, ob esou Stroossen, déi brénge jo net nëmmen d'Leit dohinner, se bréngen d'Leit och fort. Et kënnt een och do méi séier fort an d'Stad, op Aarbechtsplazen, déi net am Norde leien, respektiv et drainéiert Geschäfter aus den Uertschaften eraus, wéi zu Klierf, wou d'Geschäfter uewen op Maarnech ginn, da si se net méi a Klierf. An dann dono gëtt sech beklot, wann d'Dierfer ausbludden. Ass dat awer net och eng Entwécklung, déi een awer och muss am A behalen? Also e puer Wierder iwwert déi Diskussioun ronderëm d'N 7. Ech menge mir sollen dat och elo pragmatesch an zukunftsorientéiert gesinn. A mir kënnen natierlech elo nach laang dat Geplänkels maachen, wien da elo méi Schold huet oder manner Schold huet, firwat dee gebaut ginn ass oder net gebaut ginn ass. Dat bréngt eis definitiv net weider. Mir mussen am Norden awer eng gewëssen zukunftsorientéiert a konsensuell Approche hu fir weiderzekommen. An do soen ech, elo si mer endlech no 38 Joer, och wat dee Contournement vun Housen ugeet, an der Situatioun, dass do eppes geschitt. Mir sinn awer och an dem Constat, dass wann ee kuckt, dat an de leschte Joren ass emol erëm zanter laangem eng éischte Kéier un der N 7 geschafft ginn. Mir hunn e Bypass um Fridhaff, dee geschafe ginn ass. Mir sinn amgaang, déi Saache méi sécher ze maachen, well et geet jo och ëm Sécherheet an der ganzer Diskussioun. An da solle mer emol zesummen déi dote Punkten ugoen. A mir sinn doranner an der Diskussioun och als ADP, fir och no vir ze kucken, Och an där Situatioun, dass mer am Norden och d'Situatioun hunn zwëscht, wéi de Romain Schneider et seet, dem ländleche Raum an dem urbane Raum an natierlech, wat Dir sot, fir herno ze kucken, och fir an d'Stad bei d'Aarbechtsplazen ze kréien, da solle mer och hei am Norden an iwwerall am Land ophalen ze soen, mir maache elo just den öffentlechen Transport oder just dee mam Auto. Et muss hei am Land an haaptsächlech hei am Norden ee gutt Zesummespill sinn zwëscht alleguerten deenen dote Saachen. Dat heescht, et muss investéiert ginn, fir déi, déi mam Auto fueren, fir dass en op verschiddene Plazen, wou et nach net den öffentlechen Transport gëtt a wou et och schwéier gëtt, fir en hunner ze kréien, dass en déi bei den öffentlechen Transport och kënnen kommen. Da brauche mer natierlech awer och en Invest nach weider an den öffentlechen Transport, fir dat ze verbesseren. Dat heescht, mir mussen. Eisen Investitiounsvolumen, deen iwwerhaapt an dëser Regierung esou héich war wéi nach ni, ech wëll drun erënneren, 10 Milliarden Euro huet déi heite Regierung an de leschte 5 Joer investéiert, 30 Prozent méi wéi déi Legislature virdrun, esou vill wéi nach ni, da muss mer do nach eng Kéier, dank där gudder Finanzsituatioun, déi mer awer och elo hunn, duerch och déi ganz Regierung, awer och de Finanzminister Pierre Gramegna vun der DP, kënne mer elo higoen an dann méi massiv investéieren. A mir sinn dofir. Fir dass mer nach eng Kéier, a mir sti komplett zu de Plans-sectoriellen, och wéi d'Regierung se festgeluecht huet a se elo emol an déi éischt Consultatioun geschéckt huet. Mir soen awer och als DP, mir hu se komplett ausgeschafft, ass och net, dass mer un deene verschiddene Projeten elo nach bricoléieren, do sinn déi meescht an der Rei esou. Mee ech soen, mir sollen awer nach eng Kéier iwwert d'Prioritéitelëscht schwätzen a mir sinn och komplett dofir, fir Ettelbréck Feelen an engem Siess, fir dat net esou ze kniwwelen. Ech ginn d'Beispill ëmmer, fir eng Kéier e bëssen ewechzekomme vum Norden a fir dat ze illustréieren, Mir hunn jorelaang d'Diskussioun ronderëm de Contournement vu Käerjeng, 4 Kilometer, 100 Milliounen Euro, an da vergiesse mer awer, hannendru kënnt Dippech, an amplaz dass mer da 7 Kilometer direkt zesumme maachen an all eise Planungen iwwer alleguerten déi lescht Joerzéngten, solle mer eng Kéier, wéi dat am Ausland de Fall ass a wéi mir dat och kënnen, och hei eng Kéier soen, ma da komm mir maachen direkt déi puer Kilometeren beieneen. An den öffentlechen Transport, well wann d'Offer geschaf gëtt, da gëtt dovunner profitéiert. Ech géif just mat deem klenge Beispill elo zitéieren, de Claude Turmes huet éinescht eppes genannt, Ech hu meng Meedecher, déi sinn hei zu Dikrech an der Schoul, si vill bei de Frëndinnen och zu Ettelbréck hei. Wann déi an d'Stad fueren, an d'Coque trainéieren, well se och am Celtic hei aktiv sinn, a wa se an d'Stad fueren, war bis virun engem Joer war et praktesch onméiglech fir dat mam öffentlechen Transport gutt ze maachen. Zanterdeem de Funiculaire do ass, a wa se natierlech zu der richteger Zäit den Zuch erwëschen, da fuere se mat de Frëndinnen am Moment dohinner an da geet et net méi séier wéi mat dem Zuch a mat dem Tram da weider. Dat geet awer nëmmen, se kommen awer nëmmen dohinner, wann d'Verbindunge gutt sinn a wann et klappt. Dat heescht, mir mussen och an d'Sécherheet vum Zuch, an d'Pünktlechkeet, an d'Qualitéit eran investéieren, dass mer eppes kréien, wat Sënn mécht, awer net ee géint deen aneren. Et gëtt fir eis den Auto, et gëtt fir eis den öffentlechen Transport. Méi séier, méi héich investéieren, fir datt mer virukommen an déi dote Problemer eng Kéier evakuéiert kréien. Et gëtt elo dru geschafft, dat gouf et scho laang net méi esou an deem dote Mooss, an do muss mer elo weiderfuere mat méi héijem Elan nach. Här Engelen, elo si jo d'Haaptachsen, d'Haaptachsen an d'Stadhaus, den Norde si relativ gutt ugebonnen. Wéi gesäit dann aus, fir an d'Dierfer ze goen? Geet et do mam öffentlechen Transport awer gutt oder wat géift Dir als adr anescht maachen? Also wann Der mam öffentlichen Transport am Norde schwätzt, ech hunn et viru 6 Méint opgi mam Zuch ze fahren. Well all Kéier wann ech mam Zuch gefahren sinn, hat en nit nëmme 5 Minutte Verspéidung, en hat 10 Minutte Verspéidung, en hat 20 Minutte Verspéidung an dann ass en zum dacksten iwwerhaapt nit gefahren. Ech mengen déi, déi mam Zuch fahren, déi wësse vu wat datt ech schwätzen. Dat ass dat engt. A lo ass den Zuch jo viru e paar Joer op den Hallefstonnentakt opgebaut ginn. An do sinn awer eng ganz Rei Buslinnen nit agepasst ginn. Dat wëllt soen, da kommen d'Lekt bis op d'Gare an da komme se nit heem. Dann hu se do erëm e Problem. Ech hat dem Här Bausch dat enk an enger Versammlung zu Klierf gesot, a bis haut ass awer, souwäit ech informéiert sinn, näischt geschitt. Dat emol zum öffentlichen Transport. A wann ech, ech war zu Tratte, wann ech an d'Stad wëll fahren, an et ass nit grad a Spëtzenzäit, da moies vun, soe mer, vun hallwer siwe bis ning, da sinn ech méi séier mam Auto an der Stad wéi mam öffentlichen Transport, egal wat fir een datt ech huelen. Mengen, dat ass emol niewebäi bemierkt. An duerfir, mengen ech, muss een do ëmdenken an den öffentlichen Transport anescht gestalten. Mee den Zuch muss emol fir anzefänken zouverlässeg ginn. Dat geet nëmmen iwwer den Zweebunnienausbau vun der Nordstreck, wann een dat an déi Richtung wëllt soen. Ech wëll awer och nach e puer Wuert soen zur Nordstrooss. Mengen, den adr hat déi Saach vu 4 Spure scho virun 30 Joer, oder 25 Joer besser gesot, agestouss. Dat sinn nach zu Köppegem Zäiten. Mer haten deemools kee Gehéier fonnt, zu kenger Säit, vu kenger Partei. Mir haten esouguer 2010 eng Motioun an der Chamber deponéiert, datt soll de véierspurigen Ausbau an de Plan sectoriellen agebaut ginn. Dat ass deemools verworf ginn. Wann et deemools akzeptéiert gi wier, da wier haut de Problem vum Heinz van Landewyck senger Fabrik zu um Fridhaff, da wier deen nit. Ech mengen, et muss een e Gesamtkonzept erschaffen, dann an Etappen dohinner. Mir maachen hei e Stéckelchen, do e Stéckelchen an erëm hei, an op eemol soe mer, jo dat do geet nit, well mer dat do elo do hunn. An ech menge mir hätte sollen, déi Plans sectoriels solle jo duerfir do sinn, dat kënnt do, dat kënnt do an dat kënnt do, an da solle mer an Etappen drop hischaffen. Mir si ganz kloer nach wie vor nach ëmmer fir e véierspurigen Ausbau an dovunner gi mer och ni erof. Dat muss elo keng Autobunn ginn, ech wëll dat awer elo ganz kloer soen. Et soll einfach eng Strooss ginn, wou d'Lekt zügig virakommen, wou, well ech schwätze mat ganz ville Lecken, déi déi Nordstrooss fahren, all Dag aus beruffleche Grënn. An déi leeë mir dat all Kéier un d'Häerz, Kuckt, datt se véierspuerig gëtt, an da da geet et virun. Déi mussen eng Stonn éischter fortfahren, wa se nëmme wëllen bis op Dikrich schaffe fuere vun vun eisem Eck vun der Gemeng Wëntger aus, nëmme fir ze soen, wéi se normal. Ech mengen, dat ass emol dat, wat ech mat op de Wee wëllt goen. Ech mengen, Här Mann, hätt ech eist emol gesot. Bon, ech mengen, de Véierspuer, ech mengen zu Housen, ech war och do an där Versammlung, do ass mer eppes widderstouss. Ech wëll dat awer och emol soen. An dat hunn ech esou e bësse matgehalen. Ech sinn och heem gaangen, ech war och nit grad frou doriwwer, datt de Véier, datt den Contournement Housen kënnt, sinn ech ganz d'accord. Ech mengen, et huet keng Partei dat méi gefuerdert wéi mir. Mee wann ech dann esou sous-entendu gesot kréien, entweder dräispuerig oder näischt, nit grad d'Wierder, mee sënngeméiss huet et esou ausgesinn, Dann hunn ech dat e bëssen hefteg fonnt. Ech wëll dat awer och emol ausprengen. An elo ass d'Pläng nach do an et wier grad esou séier véierspuerig wéi dräispuerig. An et ass jo den Tunnel, mengen, mir maachen iwwerall Tunnellen, fir datt de Fuuss an X kann e gudden Aarsch soen. An an der Schwäiz denkt keen driwwer no. A wat dat kascht, a mir gesinn et jo, wa mer elo duerch den Tunnel fare vun Vu Miersch bis an d'Stad, all drëtten Dag ass naz zou, da muss en Entretien hei gemaach ginn, Sécherheetskënn do an muss dat dann alles sinn? Ech mengen, do hu mer jo aner Méiglechkeeten, fir der Natur Rechnung ze droen. Et ass nit, datt mer géint d'Natur sinn. Ech mengen, an der Welt, also an hei am Land ass kee méi, dee géint d'Natur ass. Mir mussen awer nit grad iwwerdreiwen. Bon, d'Definitioun vun Natur, do huet jiddweree seng Vuen. Ech wollt awer dann d'Madame Meyer nach froen, wéi dann déi Lénk zum Verkéierskonzept Norden stinn, respektiv zu engem Ausbau vun der N7. Also fir eis ass den Ausbau vun der N7 keng Léisung. Mir zéie jo méi Verkéier un. Et ass besser op den öffentlichen Transport do méi ze investéieren, wéi op véierspuereg Stroossen, well da si mer jo nach éischter am Stau. Geet vill méi séier, anstatt hannert dem Tunnel Grouf hu mer virum Tunnel Grouf dann de Stau schonn. Mir komme vill éischter an de Stau. An dee ganzen Transitverkéier ass natierlech ee Problem. Wa mir hinnen och nach déi schéinst Stroossen ubidden, déi mer hunn, da kommen nach méi Camionen, déi dann eist Land benotze fir vun uewe bis ënne rëm d'Land ze verloossen. An den öffentlichen Transport, doranner muss méi investéiert ginn. Wéi scho gesot ginn ass, dass den Zuch pünktlech ass an dass en och fiert. Do sinn éiweg an ëmmer Verspéidungen. Dann hu mer nach op Plazen nëmmen eegleisege Verkéier, wat natierlech, do brauch just een an de Retard ze kommen, dee Retard ass herno ni méi opzehuelen. Ee Zuch muss waarde bis deen aneren op deene Strecken do ass an da kann dee réischt fueren an dann ass dat nämlech en onheemleche Retard an da mussen d'Zich ausfalen. fir dee ganze Plang erëm eng Kéier opzehuelen. Lech, dat sinn och meeschtens, da kënnt den Zuch Véierelstonn, 20 Minutten ze spéit un, dann ass kee Bus méi do. Dann ass dat, déi halen och hiren Horaire an, dann ass dee Bus fort. D'Leit musse erëm eng Stonn waarden op deen nächste Bus, dee kënnt. Et ass keng Verbindung do. A mir wëllen, dass wierklech an den öffentlichen Transport déi Zweegleisegkeet, vun uewe bis och bis op Ettelbréck awer gewährleist gëtt, dass d'Leit mol endlech och een erëm de Goût kréie fir mam öffentlichen Transport. Lo seet jiddwereen, den Zuch, nee merci, dass all Kéiers fuert der mam Zuch, jo bonne chance dann. Hutt der iergend ee Rendez-vous an der Stad, ee wichtegen? Also besitt der besser mam Auto ze fueren, well dir wësst ni wéini dass der ukommt. Ech wollt do nach eng Fro drunhänken un d'Madame Hansen, awer wéinst den, iwwerall do wou esou Stroossen, Regiounen erschloss ginn duerch Stroossen, do kann ee praktesch nozéien, wéi d'Immobiliepräisser dann an d'Lut ginn. Ass dat net eng Entwécklung, déi ze fäerte wär fir den Norden? Mä ech mengen nit, datt een dofir eng Strooss nit ka bauen. Mir musse jo ewer kucken, datt en d'Leit, also si stinn am Moment am Stau, datt e se, an et ass geféierlech, datt mer, an et wäerten och nach méi Leit dorobber wunne kommen, mer brauchen och nach Wunnraum. Dat heescht, mer kënne jo awer nit soen, de ganzen Norden, do maache mer keng, keng Wunnplaze méi. Also dat, mengen ech, kënne mer nit als Argument huelen, fir eng Strooss nit auszebauen. Den Norde soll sech och entwéckelen. E wäert sech sécherlech méi lues entwéckelen wéi den Zentrum oder wéi de Süden, mee e wäert sech och entwéckelen. An elo schonn hu mer ze vill Autoen op där Strooss. A wa mer nit elo ufänke mat plangen, mer wësse wéi vill Joer datt mer brauche fir eng Strooss ze bauen, dann hu mer den absolute Chaos an e puer Jor. Bleiwe mer nach eng Kéier kuerz hei am Eck mat deem nächsten Thema, Nordstad. Dono gi mer och nach eng Kéier effektiv e bësse raus iwwer Ettelbréck an Dikrech. Mee mir wollten eng Kéier mat Iech alleguerten driwwer schwätzen, wat fir eng Visiounen Är Partei fir d'Nordstad huet. Här Hansen, et gëtt elo vill iwwer d'Infrastruktur geschwat. Mir hunn dat och elo gemaach. Mee wat ass dann den ekonomesche Moteur fir d'Nordstad? Also ech mengen, et muss ee elo mol e puer Saache soen, ier mer op d'Visioune fir d'Zukunft kommen. Déi Nordstad-Konzept gëtt et jo scho laang. Do si och Gemengen, déi zesummen dorunner schaffen, mat ville Konzepten, vill Energie, déi déi och alleguerten do abréngen, wat immens luewenswäert ass. De Stat huet jo elo, an et ass éinescht kuerz ernimmt ginn, och eng Entwécklungsgesellschaft emol gegrënnt, fir och virunzekommen, fir dat vun de Konzepter jo dann och an an d'Realitéit och nach weider ëmzesetzen, nieft den Efforten, déi d'Gemenge jo och schonn doranner bruecht hunn. Déi Entwécklungsgesellschaft huet elo mol an enger éischter Phas, ass déi mat engem Kapital vun dem Stat ausgestatt gi vun zwou Milliounen Euro, krut eng Bankgarantie och vun iwwer 25 Milliounen Euro, fir elo mol lasszeleeën, fir och all déi Proprietéitsverhältnisser, déi et jo laanscht d'Zentralachs gi fir ze kucken, mat deene Proprietären och eens ze ginn, e bëssen am Stil, wéi et an der Zäit, awer elo net eent zu eent vergläichbar, wéi et um Belval geschitt ass. Mir hu gëschter um Belval, an dofir kann ech jo e bëssen iwwert dee Sujet matschwätzen, hu mer ee Projet op der Site vun der Uni ageweit, déi Bibliothéik vun der Uni. Dat ass spektakulär, do gesäit een immens schéi Saachen an do ass jo iwwert déi lescht 20 Joer eppes geschitt an dat ass amgaange richtege Motor ze ginn. Am Ufank war dat och e bësse méi komplizéiert, do huet och jiddweree sech ganz no dorunner getaascht an et ass eppes ginn iwwert d'Jore wat wierklech gutt ass. Ech mengen, deen éischte Schrëtt hu mer jo an déi Richtung gemaach op Gemengenniveau. An ech gesi jo och Buergermeeschteren aus deem Eck hei zesumme sinn, si och amgaang, ganz proaktiv do matzeschaffen an an déi Richtung ze goen. An da muss mer dat natierlech mat alleguerten de Facetten och do, nieft deenen Analysen a Workshoppen, déi och do geschitt sinn, fir ze kucken, wéi komme mer dann och doranner virun. An do solle mer awer och an där Entwécklung oppassen. Natierlech solle mer do net méi déi Feeler maachen, vläicht, wéi se soss am Land geschitt sinn. Dat muss jo eppes ginn, Wat ass eise ganze Problem? Mir schwätze jo iwwer d'Mobilitéit. De Problem ass, well d'Leit all an d'Stad fueren, well do virun x Joren de Problem geschitt ass, dass do net driwwer nogeduecht ginn ass. Da muss mer jo elo op Plaze wou mer ufänken ze entwéckelen, musse mer do nodenken, wéi kënne mer se an Zukunft gestalten, wéi brénge mer et fäerdeg fir do Aarbechtsplazen hinzekréien, déi och qualitativ sinn, wéi kréie mer et fäerdeg fir do Wunnraum ze schafen, wéi kréie mer et hin, fir och Fräizäitaktivitéiten dohinner ze kréien, dass deen, deen och do wunnt an där Nordstad, sech kann domadder identifizéieren. an an alle Beräicher och do ka wunnen, liewen a schaffen. Ech mengen, dat ass amgaang op eng lues Aart a Weis ze geschéien. D'Ënnerstëtzung vum Stat, déi kënn och elo mat dobäi. An da kënne mer natierlech och kucken, fir nach clusterméisseg eppes dohinner ze kréien, wat och een een Zuchpäerd nach eng Kéier dovunner gëtt, nieft deene verschiddene Beräicher, déi och souwisou amgaang sinn do entwéckelt ze ginn. An da komme mer weider mat deenen Efforten, an dat ass jo och déi Stäerkt, mengen ech awer, vun der Nordstad, dass do d'Gemengen alleguerte ronderëm och agebonne sinn, mat schaffen an dat och nach vu staatlecher Säit elo mat begleet gëtt, fir fir weiderzekommen. Dat ass eppes, wat laang gebraucht huet, wat och gutt ass heiansdo, dass Saache laang brauchen, dass se emol heiansdo och kënnen duerchduecht ginn, anstänneg geplangt ginn. An dann och elo gi mer dann och richteg an d'Entwécklung vun där Saach drun. An um politesche Plang huet sech jo och an de leschte Wochen esou munches gedoen an deem dote Beräich, wou jo och d'Gemengen eng Initiativ geholl hunn, déi nëmmen ze begréissen ass, an dat geet jo alles an déi richteg, an déi richteg Richtung. Een Moteur vun, een ekonomesche Moteur soll d'Zano sinn, also en ekonomesche Moteur vun der Nordstad. 45 Hektar sinn do fir 30 Betriber ausgewisen. Geet dat duer, Claude Turmes? Also et ass esou, datt de Retour vum Sano ganz gutt ass. Dat heescht, si kréien d'Industriezon voll. Et ass och esou, datt mer amgaang sinn, a wann een d'Plan-sectorielle kuckt, da gesäit een, datt mer de Sano och nach e Stéck weit Richtung Ierpeldeng vergréisseren. Ech mengen, datt dat e Succès gëtt an dann domadder eigentlech, also vun der Industrie hier, wierklech ganz vill Aarbechtsplaze geséchert sinn. De Sano huet jo och de Virdeel, datt mer dann Garagen oder aner Entreprisen, déi haut um Akt sinn zwëschen Dikrech an Ettelbréck, dass mer déi do erauskréien, dass mer déi erop op de Bierg kréien an dann doduerch eben Wunnengen a Geschäfter kënnen do bauen. An duerfir hu mer déi Entwécklungsgesellschaft gegrënnt. Et ass effektiv esou, wéi de Marc Hansen seet, nodeem dass de Stat um Kierchbierg jo ouni, de Kierchbierg wier jo ouni d'Interventioun vum Stat net esou ginn. Esch-Belval, dat heescht, dass elo endlech och, wou dës Regierung eigentlech decidéiert huet, dass equivalent an d'Nordstad investéiert gëtt. An ech mengen, dat ass, dat ass wierklech wichteg. An dann wëll ech nach eng Kéier zréckkommen, dat anert, wat mer da brauchen, ass déi Dezentraliséierung vum Stat. Ech mengen net, dass mir grouss international Banken iergend eng Kéier an d'Nordstad kréien. Duerfir muss mer kucken, dass fir déi Leit, déi eng héich Ausbildung hunn, an där hu mer vill hei uewen, dat weisen sämtlech Zuelen, dass mer fir déi ganz attraktiv Aarbechtsplazen hunn, zum Beispill vum Stat. An duerfir ass déi Zuel vun net mol 300 Beamte vum Stat, déi hei uewe schaffen, dat geet net duer. Do maache mer elo op der Gare Ettelbréck eppes an da maache mer hoffentlech och duerno op der Gare Dikrech eppes. An de Gesondheetsberäich. Ech mengen, do, do ass wierklech, dat ass enorm wichteg, dass mer hei déi Autonomie hei uewe behalen. Mir hunn e Manktum u Kannerdokteren. Do muss dringend eppes geschéien. Dat ass net einfach, mee ech mengen, do muss, do muss mer nach méi kucken, dass mer, dass mer do wierklech iwwer Maison-médicallen Kannerdokteren eropkréien. Gutt, an dann ass déi Geschicht vun der Mobilitéit. Wat elo geschitt ass, dass mer virum Enn vum Jor maache mer zwee Couloire fir d'Bussen op der Strooss zwëschen Dikrech an Ettelbréck. Mir kréien eng nei Pattons-Bréck. Op där Pattons-Bréck kënnt e Buscouloir an et kënnt eng separat Vëlospist. Dat heescht, dass mer och de ganzen öffentlechen Transport vill méi fluid maachen elo an der Nordstad. Ech mengen, d'Madame Hansen wollt och nach eppes dozou soen, zu der ZANO. Jo, ech wollt soen, datt d'ZANO u sech esou och nit duergeet. Ech mengen, et ass elo zweemol gesot ginn, et si schonn, den Heinz van Landewyck ass vun Ettelbréck eropgeplënnert, komme Garagen, déi eropplënneren. Dat heescht, mer kréien nit esou vill zousätzlech Plazen do, well mer ënnen u sech Raum fräischafen. Fräi, mä Dir hutt elo grad gesot gehat, d'Garagë giffe vun ënnen eropgoen, also beleeë se och uewe Plazen. Si kënnt ewer och vun Ettelbréck erop an hei. Et stinn 700 Aarbechtsplaze bei. Ech froe mech herno, also mir kréien insgesamt duerch all déi Industriezonen, déi mer elo ausweisen am Plan sectoriel, kréie mer pro Awunner, gëtt et keng Géigend am Land, déi méi Industriezonen huet wéi hei uewen. Also ech mengen, dat Do hutt Dir muss awer een am einfach ganze d'Zuele Plan kucken. sectoriel da gestrach gehat. Mee, an da kommen ech nach bei d'Dezentraliséierung, dat Eenzeg, wat elo während dëser Legislaturperiod u sech funktionéiert, dat ass d'Naturverwaltung. An déi Décisioun war schonn an der leschter Legislaturperiod geholl ginn. Wat ewer déi lescht Kéier och scho festgehal gi war, dat war, datt eng Landwirtschaftskammer sollt eropkommen. Dat war, d'Nordstad soll an eisen Aen d'Bauerestad bleiwen. Dat war d'Landwirtschaftskammer. Do ass de Plang, dee war fäerdeg fir ze bauen, deen ass u sech zur Fënster erausgehäit ginn. Eng Aster hätt sollten och bei d'Akerbauschoul kommen, ass och zur Fënster erausgehäit ginn. Dat heescht, do si Saachen ofgeblockt ginn, wou mer hätte kënnten a Richtung Dezentraliséierung goen. E Kompetenzzentrum Landwirtschaft war geplangt, war gestëmmt ginn. Eng Motioun ass an der Chamber eestëmmeg ugeholl gi gewiescht. Ech war ganz houfreg, mä ech gesinn, datt dat och nit alles bréngt. Dat heescht, och do ass näischt geschitt. Eng Akerbauschoul kënnt elo Gott sei Dank dohënner, och wann ech d'Schoule kucken, mä déi kënnt ewer nit dohënner, well dës Regierung dat esou wollt. Well ech ka mech nach ganz gutt erënneren, ech sutz an der Chamber, wéi d'Gesetz gestëmmt ginn ass, Blo a Gring, déi zwar elo ëmmer bei den Aweiungen dobäi sinn, déi hate géint de Projet gestëmmt. Dat heescht, do kënnt elo endlech eppes un d'Rullen, mee mer mussen och fir eis aner Schoulen eppes sichen. Ech hu elo gelies gehat, den Nordstadlycée, do wier elo Terrain fonnt ginn, mee ech weess, datt scho méi dacks Terrain do war, mee den Terrain ass nach nit kaaft. Esou laang wéi nit kaaft ass, geschitt och do näischt. Dat heescht, mer mussen nach méi a Richtung Dezentraliséierung goen an ech mengen, datt d'Landwirtschaft kënnt nach méi Verwaltungen hei erobber kréien. Dat wier eppes, wat der Jöwen hënn giff passen. D'Schoule musse mer, et ass ee Schoulstandort, deene musse mer definitiv Perspektive ginn a zousätzlech Perspektive ginn. A wa mer dann d'Nordstad gäre wëlle sou ënnerstëtzen, d'Nordstad ass ausgezeechent als CDA, Centre de développement d'ordre moyen, genau sou wéi Esch. Esch krëtt ewer bei de Gemengefinanze pro Kapp gëtt e multiplizéiert mat engem Faktor 1,25. D'Nordstad mat eent. Firwat? Et ass keng Gemeng, krute mer gesot, well et ass jo, et si jo pur Gemengen. Mee wann een ewer do definitiv hätt wëlte konsequent doranner ënnerstëtzen, hätt een d'Nordstad kënnten d'selwecht behandele wéi Esch. Also definitiv hätte mer do nach méi Potenzial fir eppes ze maachen. D'Sano schéngt jo effektiv en Erfolleg ze sinn, héiert een och esou an de Gemengen. Et héiert een awer och, An de Gemengen, datt de Schratt elo, den nächste Schratt, eng Syndicat à vocation multiple, pardon, Här Schneider, wär dat da elo net wierklech de Moment, fir deen nächste politesche Schratt do ze goen? Bon, Äert Iech dat vläicht soe vläicht, et gouf sech ganz vill op d'Schëller geklappt mat Iddien, mat Ministeren, déi Saachen an d'Rei gemaach. Ech wollt soen, wa mer och iwwert déi ganz Mobilitéit schwätzen, solle mer mol frou sinn, datt mer d'A7 honn, wat eis well hëlleft, ganz schnell vun Ettelbréck an de Kierchberg ze kommen. An dat war ee sozialistesche Minister, dat war de Robert Goebbels. deen sech duerchgesat huet bei ville Kriticken, fir déi anzeféieren. Just dat als Niewen, als Nieweneffekt a vläicht eng Kéier emol ze ernennen. Op där anerer Säit, mengen ech, Dir hutt vum SANO geschwat, de SANO, mengen ech, ass dat éischt Instrument, wou effektiv déi 6 Gemengen eng konkret Zesummenaarbecht gemaach hunn. An ech mengen, et ass ee wichtege Pool. En ass jo nik nëmmen do, fir engersäits Arbechtsplazen ze kréien, wat e wichtege Facteur ass, hien ass och effektiv gedacht, datt eng Rei Entreprisen aus de Stéit, aus de Gemengen erauskommen, fir datt och Wunnraum entsteet an da virun allem och do eng nei Lebensqualitéit op dëse Plaze kéint. An ech mengen, dat ass e gudden, effektiv e gudden Usaz, fir effektiv och konkret kënnen an der Géigend eppes ze bewierken. Ee Syndicat à vocation multiple, mengen ech, geet doriwwer eraus an ass jo ebe wéi d'Wuert et och seet, multiple. Mee ech mengen, de SANO op Basis vun dësem konkrete Projet, dee positiv war, wäerte mat Sécherheet och anerer kënne folgen a kënne virun allem och d'Nordstad deem gerecht ginn, wat et jo eigentlech och sënn, soll sënn. Mir honn dräi grouss Poolen an eisem Land, déi massiv solle stoe fir d'Entwécklung an eisem Land ze kanaliséieren an ze strukturéieren, mat alle Saachen, déi derbäi sinn. Dat ass engersäits Esch-Belval, dat ass d'Stad Lëtzebuerg an dat ass d'Nordstad. An do hänken all déi Punkten hannendrun, déi mer gesot hunn. Dat ass nik nëmmen Aarbechtsplazen, dat ass Bildung, dat ass selbstverständlech Klinicken, och d'Ettelbrécker Klinik, den CHDN, wat eng Fusioun ass zwëschen Ettelbréck a Wolz, soen ech elo mol enke, mat engem Erhal vun all den Aarbechtsplazen. Wa mer dat nik gemaach hätten, an ech war selwer bei der Fusioun mat derbäi, schwierig Gespréicher, selbstverständlech, wann een Deel muss opginn, mee dat hëlleft awer eis, datt an Tëschenzäit déi Klinik zu deene 4 Pilieren am Land gehéieren, déi nach do sinn, déi effektiv déi ganz Klinikversuergung mécht. An an deem Kader mengen ech, datt dat e super Chance ass fir eis alleguerten, datt mer kënnen dorobber opbauen an effektiv als zentrale Pool am Norden hei ausbauen. Wat d'Dezentralisatioun vu Verwaltungen ubetrëfft, esou kann een nik nëmmen déi doten nennen. Ech kennen e konkret Beispill, déi vun der ADEM zum Beispill. D'ADEM gouf gestäerkt, d'ADEM gouf ausgebaut. Souwuel zu Dikrich wéi zu Wolz sënn d'Personal bal verdräifacht ginn, wéi se elo do sënn, fir eng Rei vun Servicer nei ze leeschten, wéi se bis elo nik war. Also et kann een nik ëmmer negativ kucken, selbstverständlech, an do ginn ech jiddwerengem Recht, mir mussen nach méi kucken, datt effektiv staatlech Verwaltungen hei sënn, datt nei Servicer hei entstinn. An ech mengen och grad ronderëm d'Gare ass virun allem och d'Mobilitéitszentral, déi do entsteet, mat ville, ville Lekt, déi do wäerte schaffe kommen, eng gutt, eng konkret Beispill, fir hei kënnen am Norden Aarbechtsplazen ze schafen, déi, mengen ech, soss wahrscheinlech an der Stad oder am Süden entstande wieren. Ech mengen, d'Dezentralisatioun, déi do ugeschwat ginn ass vun dem Romain Schneider, mir si jo elo amgaang eis ze konzentréieren op d'Nordstad, mee mir däerfe jo net vergiessen, dass, wann een dat eng Kéier bildlech kuckt, d'Nordstad muss jo awer och Antennen hunn Richtung erop, Richtung Klierf. Ech gesinn och de Buergermeeschter vu Klierf hei sëtzen. A wa mir iwwer Educatioun schwätzen an och Aarbechtsplazen, déi dezentral och vum Stat geschafft ginn, schwätze mer wuel iwwer ADEM oder Enregistrement oder mol méi kleng Entitéiten, mee do ass e Lycée geschaf ginn. E Lycée mat honnerte Plazen, dat muss een awer och emol eng Kéier ernimmen. Dat selwecht ass zu Réide geschitt, wou mer e Lycée. Neen, natierlech, ech soen net, wat fir eng Regierung. Ech hunn an op zu dësem Moment net gesot, datt dat eng Regierung wär oder engem de Mérite dozou gestallt. Mee dat muss een awer och als Antenne gesinn, datt dat eben net nëmme ronderëm d'Nordstad ass, déi ass wichteg. Zu Réiden ass de Lycée och nach mat Musekschoul elo complétéiert ginn, well do huet et net ganz vill mat Regierung ze dinn, Madame Hansen, dat kann ech Iech soen, well ech aus deem Eck kommen. Dat ass den interkommunale Syndikat. Dat ass jo och eppes, wat hei grad diskutéiert gëtt an deem heite Kontext. Do sinn d'Buergermeeschteren deemools, déi hu sech zesummen alleguerten, egal wat fir eng Parteien, zesummen op déi hënnescht Patte gesat. An dat sinn all d'Parteien. An do sinn ech och houfreg driwwer, dass dat se alleguerte waren, déi Buergermeeschteren, egal wou se waren, déi hu sech zesummegedoen an déi hunn dann och et hikritt, andeem se hin an hier gepilgert sinn, bei deem Moment déi Leit, déi do an an dann hu mer do och e Lycée kritt. D'Musekschoul ass do mat bäikomm, dat ass ausgebaut ginn. Mir däerfen eis jo elo net nëmme konzentréieren op dat eent, mir mussen awer och Antenne vun deenen Haaptzentre gesinn, déi et och dann am Süde gëtt. An dat war och éinescht d'Fro, déi Dir gesot hutt, Wéi ass et da mat de Gemenge vu Klierf oder aner ronderëm? Ech war nach d'lescht Woch op engem 50. Anniversaire vun engem agesiessene Betrib zu Klierf, deen do ganz zefridde war iwwer seng 50 Joer. Ech hunn de Vertrieder héiere vun dem Geschäftsverband, deen och zefridde war. A firwat war en zefridden? Déi hu sech do net, ausser ech iere mech, Här Buergermeeschter, mee ech mengen, dat war esou, déi waren awer zefridden, awer och, an ech luewen och elo de Buergermeeschter da vun do aus där Gemeng, well awer och do eng Gemeng ass, déi aktiv ass. Mir kënnen jo net nëmme maachen, wéi wa mir aus der Stad, aus eisem Büro, wéi mer jo dann ëmmer an de Clichéen huelen, wa mer am Héichhaus sëtzen, de Claude Turmes an ech, mir sëtzen am Héichhaus, wéi wa mer dann iwwert d'Land kucken an enk op der Kaart molen. Dat maache mer jo net. Do gëtt et jo och Initiativen, déi wichteg sinn an déi kann jo och enk ervirsträichen. Dat ass jo genee, wou déi Leit och wëssen an och lassgeléist vu Parteien ass et do, dass en déi et hikréien, déi Betriber, déi sinn zefridden. Do hunn ech héiere mol, Wéi ech e Freideg op deem deem Anniversaire war, déi waren zefridden, déi hu gesot, hei geschitt eppes, déi hunn nei Ideeën am Marketing, ginn am Tourismus ënnerstëtzt vun enger Gemeng mat Pläng, déi iwwer 5 Joer ginn, wou wou Moyene fléissen. Et ass esou, wéi et fonctionnéiert, och ganz vill am Norden, dass en d'Gemengen an hirer Autonomie communale dat maachen, mat vill Motivatioun, sech heiansdo d'Hand ginn, lassgeléist vu Parteifaarwen an zesummen eng Kéier d'Äerm eropkrempelen an déi, an déi Dossieren uginn. Ech mengen, dat ass och eng vun de Stäerkte vum Norden, wou mer awer och dorëmmer e bëssen appréciéiert a geschätzt ginn, wëll ech soen. Dat ass absolut richtig. Dir schwätzt do d'Autonomie un, respektiv den Initiativgeescht vun de Gemengen. Trotzdeem sinn déi awer machtlos, wann et drëms, wa Post oder Banken oder Kommissariater ofgezu ginn. Wéi vill Potenzial besteet do nach? Respektiv wéi kann een iwwerhaapt verhënneren, dass déi Servicer aus dem ländleche Raum ofgezu ginn? Här Engelen. Jo, dat ass e Problem, dee mer well jorelaang hunn. Et gëtt ëmmer alles, dat ass einfach eng Fro, zentraliséiert gëtt ëmmer, et gëtt, d'Police gëtt ofgezunn, da gëtt d'Post ofgezunn, all déi Servicer, trotzdeem datt d'Lekt, d'Einwohner an d'Luucht ginn, gëtt ëmmer ofgezunn. Mir hunn et jo och op anere Beräicher, mir hunn et an de Klinicken. Ech froe mech, firwat musse mer op eemol d'Klinicken ëmmer méi op eng, also dräi grouss Klinicken, véier grouss Klinicken héiert ee elo an Déngen an och op aner Plazen. Mee firwat ass dat esou? Ech mengen, do muss ee sech awer emol eng Fro stellen. Dat muss een emol och a Fro stellen. Ech mengen, firwat muss dann ëmmer méi zentraliséiert ginn? Well Zentraliséierung heescht nit zum Faveur vum Client, vum, dat spricht vum Vol, vum Vollek. Ech wëll awer nach emol e bëssen zrëckkommen op d'Nordstad. Mir koumen do e bëssen ze kuerz. Ech mengen, et war op eemol eng Ronn hei ënnert den, ënnert den Deputéierten an Ministeren. Mee ech mengen, vun, et ass ze begréissen, datt do e grouse Pool do en drëtte Pool am Norde kënnt, ech mengen, dat ass jo well jorelaang am Gespréich, dat ass fir mech ze laang am Gespréich, déi Zäitschinn, wéi vill Joer existéieren déi Gespréicher well mat der Nordstad an dann héiert ee jorelaang näischt a vun op eemol gëtt se erëm reaktivéiert, déi ganz Geschicht iergendwéi do. Mee begréissen ass emol gutt, datt mer déi 6 Gemengen do matenee schwätzen an och matenee schaffen. Ech mengen, dat ass wichtig. Déi sollen och fir hiren Beräich e Gesamtkonzept erschaffen, a wa se dee fäerdeg hunn, sollen se en och public maachen. A wann een e Gesamtkonzept huet, esou wéi e Plan sectoriel, se sollen och do maachen, da weess een och, wou een herno Nordstad-Lycée baut, da weess een och herno, wou een den technesche Lycée baut, well dat si jo nach zwou Froen, déi an deem Raum vun der Nordstad op sinn, well den technesche Lycée ass scho well 25 Joer hannen a vir ze kleng. Den Nordstad-Lycée huet nach ëmmer keen doheem. A wann een all seet, hei dat kënnt do, dat kënnt do, da kann een mat deene 6 Gemengen ëmmer wuelverstanen un engem déngen, da kann ee matenee schaffen. An ech mengen, an deem Sënn do misste mer an déi Richtung eppes bewegen. Ech denken do zum Beispill un d'Wëncher Gemeng, déi ass viru 40 Joer, wéi ass déi entstanen? Dat ass dat beschte Beispill, soen ech ëmmer. Déi 4 Gemengen hu well matenee geschafft, Ier war emol d'Fusioun do war. Si haten d'Veräiner. D'Veräiner hunn am Fong geholl schonn d'Fusioun gefrot. D'Schoul huet d'Fusioun gefrot, well se alles mateneen haten, et war alles op enger Plaz. D'Lekt hunn de Virdeel gesinn an du koum d'Demande vun de Lekten an do ass d'Fusioun kommen. Quitte, dat war awer och, mengen ech, mat där eenzeger Fusioun eng, déi ouni Referendum koum an déi gutt fonctionnéiert. Ech wëll dat awer niewebäi bemierken. Mee déi Zäit wor, dat war 78, du war d'Referendumszäit nach nit do. Mee ech mengen, haut kann ee sech keng Gemeng wënschen, méi virstellen no deem ale Prinzip vu véier ale, vun deene véier fréiere Gemengen. An ech mengen, et huet sech gutt entwéckelt, déi ganz Gemeng. An ech mengen, dat kënnt een och nëmmen der Nordstad recommandéieren, an deem Sënn zesaamschaffen. Ob eng Fusioun eng Kéier kënnt, dat ass eng aner Saach. Mee ech mengen, wa se well matenee schaffen, A lues a lues, dat maache se mateneen, dat maache se mateneen, da lues a lues kënnt iergendwann eng Kéier de Schrëtt, an dat ass dann dee leschte Schrëtt zur Fusioun, an dann ass et do. An ech mengen, et wier jo och dann eng administrativ Vereinfachung, mee bis dohinner, ech mengen, ech erliewen et nit méi. Madame Meyer, mir wëllen Iech awer dann och d'Méiglechkeet ginn, fir och nach iwwert dat Thema ze schwätzen. Wat wär da fir Iech den nächste Schratt, de logesche Schratt fir d'Nordstad? Also iwwerhaapt, do fänkt ech mol u mat Nordstad. Dat ass ee Begrëff, dee bei de Leit nach ëmmer, bei eis ganz do uewen, entweder heescht et ech wunnen zu Ettelbréck oder Dikrech. Nordstad ass esou ee Begrëff, wat sech d'Leit net domadder eens ginn. Do ass einfach Ettelbréck, Dikrech. An. Ech mengen, hei ass alles zentraliséiert op der Nordstad an mir do uewen, mir jäizen och. Et kënnt ee jo, wat hei ass, och déi staatlech Verwaltungen vun der Nordstad e bësse méi eropleeën, well mir do uewe musse jo awer och erëm da soen, okay, mir kommen op Ettelbréck oder op Dikrech, musse mer an d'Verwaltung goen. An kommt Dir mol enk an der Spëtzenzäit heihinner, Verkéierschaos. Schrecklech, ne? All némmens ass iergend eng aner Bunn, déi zou ass, an da muss een do ronderëm fueren, do ronderëm fueren. An et ass och kee Mënsch, dee lo doduerch seet, hei, ech gi lo mol enker an d'Nordstad oder Ettelbréck akafen. Et ass Verkéierchaos, also Nummer eent. An et wier och schéin, wann lo e bësse méi dorobber, soe mer mol, och de Contrôle médical, Wa mer déi erëm eng Kéier op Klierf oder esou kriten, dass d'Leit da musse vun de ganz uewe bis erof an d'Stad an déi Contrôle médical goen. Wat hinnen dann och erëm, komme mer erëm op den Transport, eng enorme Stress bedeit. Et muss zu där Zäit muss mer do sinn, genau do. Also e Contrôle médical, och d'Klinik gouf ugeschwat, dass och déi Urgence erëm opgemaach ginn zu Wolz. Mir hunn d'Infrastruktur. Mir hunn awer 24 Stonnen op 24, wéi se existéiert huet, an déi huet gutt, déi huet gutt funktionéiert. Do, ech hu selwer do geschafft an der Klinik zu Wolz an der Urgence an dat huet tiptop, et koume vill Leit. Lo muss all Mënsch erof op Ettelbréck kommen, wann Dir 40 Féiwer huet an Dir musst vum ieweschte Punkt vum Norden bis erof op Ettelbréck kommen an nach e puer Stonnen do sëtzen. D'Personal ka jo net dofir, mä et ass iwwerlaascht do. A wa mer géifen, mir hunn d'Infrastruktur do, mir hu Röntgen, mir hunn d'OPen, mir hunn Dokteren, Et géif jo och d'Klinik zu Ettelbréck hei entlaaschten. A mir hunn och, wéi gesot, d'Apdikten, eng Maison médicale zu Wolz mat der Klinik, mat den Apdikten, wier jo awer esou eng Entlaaschtung och fir d'Klinik zu Ettelbréck hei an een Atout fir d'Leit do uewen. Mir ginn och krank do uewen. Ech wollt déi Fro un de Romain Schneider viruginn. Kënnt vläicht och jiddwereen d'Geleeënheet kréien, dozou ze schwätzen. Mee d'Wëlzer Spidol ass en Thema, wat ëmmer erëm opkënnt am Norden. Wat, wéi eng Zukunft huet d'Wëlzer Spidol? Wat, wat geschitt mam Wëlzer Spidol? Et gëtt ëmmer erëm gesot, et ass Stéifkand, gëtt vernoléissegt, héiert ee vu kritescher Säit. Ass dat esou? Wéi eng Zukunft huet dat Spidol eigentlech? Ech mengen, grad duerch d'Fusioun gouf eng Zukunft vun dem Wëlzer Spidol garantéiert. Soss wier et scho laang zou. Goufen an deem Moment grouss Investissementer gemaach. An deem Moment, wou d'Fusioun getätigt gouf mat der Clinique Saint-Louis vun Ettelbréck hei. An ech mengen, dat hott ganz einfach och eng. Wëlzer Spidol ass méi wéi eng Antenn. Wëlzer Spidol hott hir Spezifizitéiten, wou se genau agéieren, hott och ganz genau, mengen ech, eng Ofsécherung, datt dat, wat do gemaach gëtt, ass eppes, wat och um techneschen Niveau, um medezineschen Niveau verantwortungsvoll ass. Ech mengen, datt dat virun allem par rapport zu engem Spidol wéi Ettelbréck, do wou verschidde Schwéiermedezin gemaach, do wou spezifesch Interventioune gemaach ginn. An eppes ass kloer, Wa mer deemools d'Fusioun nik gemaach gehat hätten, dann hätte mer effektiv keng Spidol méi. Lo hu mer d'Spidol, lo probéiert et no an no ganz einfach opzerüsten, auszerüsten. A wann Der, wou ech Iech Recht ginn, ass effektiv, datt et viru soll bestoe bleiwen, well et ass ganz kloer, alles dat, wat mer do kënne maachen an déi Poliklinik, déi do besteet, bleift jo och viru bestoen, och wa se elo aneschter genannt gëtt. Se wäert och viru fonctionnéieren an all déi kleng Boboen, soen ech emol esou, déi do kënnen behandelt ginn, wäerten och do behandelt ginn. Mee da wann et zu schwéiere Verletzungen, schwéiere Krankheete ginn, da muss et effektiv dohënner ginn, wou mer och eng Sécherheet honn, datt all d'Apparater, datt déi néideg Personal och do ass, déi néideg Medezinner do sënn, fir do konkret anzegräifen. An ech mengen, dat ass fir mech wichtig, datt och hannendrun eng Sécherheet, eng Garantie läit hannert de Soinen, déi gemaach ginn an deene spezifischen, spezifische Fäll. Mee dat hate mer jo awer zu Wolz. Mir haten gutt ausgebilt Personal, eng Reha, déi tiptop funktionéiert huet. Mir haten Dokteren, déi och d'Urgencen tiptop gefouert hunn. Et war do. An do och, wou Accidenter erakoume mam Samu souguer, déi Leit waren tiptop versuergt, bei engem super Röntgen-Scanneren. Mir haten et. Här Turmes, wat ass dann Är Visioun fir d'Wolzer Spidol? Also et ass esou, datt d'Wëlzer Spidol elo relativ kuerzfristeg eng Maison médicale kritt mat nei dräi, mat 3 neie Generalisten. An dann, ech mengen, datt dat eng wesentlech Verbesserung. An dat anert ass, wann de Projet Wunnen un der Wolz, an et sinn nach zwee, dräi aner gréisser Wunnprojeten zu Wolz, da kritt Wolz eben och erëm Awunner méi an da kënnen och erëm méi Servicer dohinner kommen. Ech wëll awer nach en anere Problem uschwätzen, deen, dee mir wierklech nach e bëssen op der Zong brennt, dat ass, mir hunn eng rise Konkurrenz an de Stadkären duerch déi grouss Supermarchéen, ob dat de Maassen ass, Pommerlach an esou weider. An wann ee elo kuckt hei zu Ettelbréck, an ech mengen de Buergermeeschter ass hei, deen huet elo mat wierklech mat vill Effort mol probéiert, dass se erëm e grousst Geschäft kritt, also e klenge Supermarché an d'Stad, en huet eng Librairie kritt. Mir bräichten eigentlech menger Meenung no e Fong an der Landesplanung, wou mer an den de Kär vu Klierf kënne mathëllefen investéieren, an de Kär vu Veianen, an de Kär vu Wolz, an Ettelbréck an Dikrech. An ech mengen, dat ass eppes, wat zum Beispill am Ausland, a Frankräich gëtt et dat, also Revitalisation vun de Stadkären. Mir, déi, déi. Déi Konkurrenz vun de Supermarchéen, déi ass, ech menge fir e Geschäft ass dat ganz, ganz schwéier. A wa mer net. mat de Gemengen an de Stat zesummen do méi investéiert, ech mengen, da kréie mer do eng Schiflag, da kréie mer eventuell Stadkären, déi net méi esou attraktiv sinn, wéi se solle sinn. Ech hunn do, ech wollt do just op e Beispill agoen, zu Klierf zum Beispill, do gouf et méintelaang e Cactus Minimarket, deen et probéiert huet, deen huet et net iwwerlieft, deen huet erëm zougemaach no enger gewëssener Zäit. Kann een d'Leit och, d'Clienten net forcéieren, eng gewëssen Offer unzehuelen, mee eng Offer war do, si ass net ugeholl ginn, dat Beispill elo emol genannt, d'Leit fueren awer op Maarnech erop. Wéi kann een do géigesteieren? Wéi kann een dann awer erëm en Duerfkär revitaliséieren? Also ech denken, datt dat definitiv bëssen den Trend vun der Zäit ass. Ech gesi mech och, ech komme vun der Schaff, ech ginn heem, ech gi fir mäi Kand nach vläicht op de Bus sichen an ech fuere séier éierens hënn, wou ech mam Auto ka parken a wou ech kann akafe goun. Dat kréie mer esou och nit komplett ëmgedréit. Op der anerer Säit solle mer natierlech ewer Efforte maachen an do solle mer och d'Gemengen alleguer ënnerstëtzen, Et gi jo vill Initiative vun de Gemengen, déi kucken, datt se ewer nach verschidde lokal och Geschäfte an d'Zentre kréien. An do mussen d'Gemengen ënnerstëtzt gi bei all deenen Efforten. Et ass natierlech flott, datt mer elo hei e klenge Supermarché zu Ettelbréck hunn. Ech denken, datt Klierf zum Beispill, wann de Lycée bis do ass, wann déi Kanner, do muss een dann och kucken, datt déi Kanner an der Mëttespaus vläicht och bis an den Zentrum kommen, et läit nit direkt dobäi, vläicht mat E-Biken, ech weess nit wat, datt do de Geschäftszentrum kann dovunner profitéieren. Dat ass fir Klierf kann dat eng grouss Chance sënn, mengen ech. Et komme esou vill Schüler dohënner, et komme esou vill Enseignanten dohënner, da musse mer se och do an den Duerfzentrum oder an de Stadzentrum kréien. Do wäert natierlech ewer, wann d'Demande bis do ass, da wäert d'Offer sech och dorunner upassen. Do wäerte sécherlech herno kleng Mini-Restaurante sënn mat Take-outen fir d'Schüler a fir d'Enseignanten. Ech mengen, da geet dat schonn. Mee da musse mer natierlech och kucken, datt mer Leit dohënner kréien. Här Hansen, elo gëtt d'Naturverwaltung ëmmer ganz gäre geholl als e gutt Beispill vun der Dezentraliséierung. Geet dat dann duer oder kann ee sech do nach aner Verwaltunge virstellen, déi ebe eropkommen? Also ech mengen, dat hu mer elo e puermol ugeschwat, mir dréie vläicht am Krees ronderëm déi Dezentralisatioun. Ech hunn et genannt, wa mer op Klierf e Lycée maachen, da sinn dat honnerten Aarbechtsplazen. Wa mer eng Entwécklung maache vun der Nordstad, ass dat och e puermol gesot ginn, da soll een natierlech och kucke fir do nach Servicer hinzekréien op déi Plazen, well och déi hunn natierlech dann e ganze Koup u méi Masse critique. A mir sollen eis och elo net, an do soen ech, solle mir elo, mir schwätze jo wuel iwwert den Norden, mee elo net an all Duerfkär elo hei selwer, well mir net ëmmer d'Gegebenheete kennen, do heescht et zesummeschaffen mat deene verschiddene Gemengen, Autoritéiten, an d'Nationalpolitik muss do begleeden, fir a op déi eng oder aner Plaz dat doten ze maachen, och do wou et Sënn mécht, an dann natierlech och déi Initiativen, déi vu lokaler Natur kommen, fir déi och esou ze subsidiéieren an ze ënnerstëtzen, dass do Méiglechkeete ginn. Also ech mengen op all Plaz ass d'Saach e bëssen eng aner. Ech mengen, do kënne mer elo, kënnte mer elo nach virufueren an mir si jo e bëssen amgaang an déi Richtung ze kommen, all Duerfkär hei ze eng Kéier ze analyséieren. Dat ass, mengen ech, och net eisen Rôle. Dofir gëtt et Gemengepolitiker. Wann do Doleancë sinn, soll ee konstruktiv kucken, wou kann een ënnerstëtzen, wou kann een an d'Géigend eng Struktur maachen, andeem een dann do subsidiéiert, andeem een am Marketing oder Tourismus Saache mécht, awer och an dem Commerce déi eng oder Saach kann ënnerstëtzen oder Geschäftsflächen. Well ech mengen, jiddweree vun eis ass an iergendenger Gemeng eng Kéier gewiescht, e wunnt och do, do gesäit e Strukturen, wou et klappt. Dat geet och vun ënnen erop. An da muss de Stat muss natierlech kucken, fir och do Moyenen zur Verfügung stellen am Kontext vum Méiglechen. Ech menge mir kënnen eis alleguerte elo hei op d'Schëllere klappen an eng Initiativ fannen, mee mir sinn awer och an engem Regelwierk, wat et gëtt, dass een och net mat Aides d'Étate ka ronderëm geheien. Dat muss alles strukturéiert sinn, dass dat Sënn mécht. Dat geet mat de Lokalautoritéiten, ass dat d'Rôle vun den Nationalpolitiker. De Reaménagement vun de Frichë vu Wolz gouf elo eng Kéier kuerz ugeschwat. Gesitt Dir do eventuell nach aner Plaze wou ee esou eppes ka maachen? Also mir hunn jo elo och déi Saach an dem, an dem Norden. Hei solle mer awer och oppassen, dass mer net natierlech alles zoubetonéieren. Dofir gëtt et jo och Plan-sectoriellen. Et geet eis jo awer och ëm Liewensqualitéit. An de Plan-sectorielle si puer gréisser Projeten ugeduecht, wou ka Wunnraum entstoen. Déi hu mer scho, mengen ech, elo alleguerten duerch. Dat ass hei de Beräich ronderëm d'Nordstad mat Dikrech, mat Ierpeldeng, wou Plazen dra sinn. Dat ass Wunne mat der Wolz, fir déi eben eng Kéier ze ernimmen. Do erméiglecht sech och, well mer dann och do als Stad Proprietär sinn, ech mengen, Wunne mat der Wolz ass jo eng schéin Saach, wa mer dat uschwätzen, an 't ass kuerz ugeschwat, dat ass, gëtt enker e wonnerschéine Projet. Dat gëtt eppes, wou mer och kënnen alleguerten houfreg drop sinn. Ech mengen, wann een d'Biller eleng gesäit, gesäit dat zukunftsméisseg aus. Dat ass en Hotspot vun der Économie circulaire. Do gëtt gekuckt, wéi ee mat Energie kann ëmgoen. Do gëtt gekuckt, dass Liewensqualitéit kënnt. Do gëtt dee grousse Schaaschtech, deen eben do ass vun den Industrien, dee gëtt benotzt als Kloterpark. Do kënnt eng Schoul hin, do gi Muséeën ugeduecht fir Kanner. Ech mengen, dat gëtt eng schéi Plaz. Mee do hu mer och Hektaren dann zur Verfügung. Well mer elo déi Transaktiounen alleguerte gemaach hunn, déi nach mat dobäi kommen, well nieft der Industrie ënnen hu mer jo elo nach de Projet Haargärten uewe mat dobäi kaf, vun der Arcelor ofkaf. Dat ass eppes, wou et sech Sënn mécht. Ech mengen, et kann een dat och net iergendwou maachen, wou et méi komplizéiert ass. An do fannen ech, dass dat eng flott Revalorisatioun gëtt. An dann natierlech och do erëm eng Kéier, an ech mengen, do schwätzen ech net ze vill iwwer Wolz, ech sinn awer do esou fair, dass hei Leit ronderëm Dësch sinn, déi dat besser kennen, dat hëlleft awer och der Gemeng do, fir eben e ganz neie Perspektiven ze ginn an alle Beräichen a fir eben net nëmmen ze schwätze vun Nordstad, déi wichteg ass, mee och ebe vun deenen Antennen, wou ech geschwat hunn. Dat doten ass Plaz, 1.000 Wunnengen, 2.300 Awunner, 300, 400 Aarbechtsplazen. Et ass dat, wéi et zielt. Do kann dat fonctionnéieren. Mee dat mécht awer elo net Sënn, fir dat niewendrun op enger klenger Gemeng ze maachen. Wa mer dat zu Wanseler géife maachen, dat géif jo de Kader sprengen. Dofir soll een awer och e bëssen oppassen an dësem Eck, fir dann, wa mer schonn iwwer Liewensqualitéit schwätzen, dass eis dat net och erëm geschitt, wat vläicht Joerzéngte soss dorëmmer geschitt ass. Ech muss soen, an an deem Kader vläicht vläicht ergänzend dozou, wat de Marc Hansen gesot huet, effektiv dat Potenzial, dat do mam Wunnen vun mat der Wolz entsteet, ass enorm. An ech mengen, dat geet jo nik vu vu gëschter op hokt. Dat ass eng lang Zäit Virlaf geweest. Dat huet bedeit, datt eng Rei Investor hu misse gemaach ginn. D'Fussballterrain huet misse verlor ginn. Och do huet jiddweree misse matspillen, hu mer effektiv misse kucken, eng aner Saach ze fannen. A virun allem, mengen ech, war et wichtig, datt do och e politesche Courage war, well dat waren Décisiounen, déi engersäits esouwuel finanzieller Natur wéi natierlech och Verleeë vun Infrastrukturen, nei Weeër goen, waren nik esou einfach. An dofir mengen ech och Chapeau un all déi, déi do déi politesch Décisioune mat gedroen hunn. Dat ass e Prozess, deen an deene letzten zig Jore gelaf ass an dauert nach bis 2030, bis mer dee ganze Prozess wäerten ofgeschloss hunn. An eréischten dann, mengen ech, wäerte mer d'Friichten aus där ganzer Aarbecht gesinn. Mee et ass eng Visioun do, déi eis effektiv Méiglechkeete gëtt, e weidere Pool am Norden opzebauen, fir och konkret Wunnengen, Bildung, Aarbechtsplazen ze schafen. D'LSAP wëll jo künfteg de Logementsministère an enger nächster Regierung dann. Dat hunn ech an enger Pressekonferenz gelesen. De Wunnengsbauminister weess, datt ech ganz zefridde mat senger Aarbecht sinn, wat e bis elo geleest huet. Mee et ass ganz kloer, d'LSAP sëtzt Prioritéiten. D'LSAP huet am leschte Programm Prioritéit géint de Chômage gesat. Mir hu esou een niddrege Chômage wéi nach ni. A setzt dës Kéier Prioritéit op de Logement. Mir wëssen all, datt dat e groussen Défi ass an et muss een sech Ziler grouss sëtzen, fir effektiv och herno e Resultat ze erreechen. Mir wollten nach kuerz op Tourismus an Naturschutz a Landwirtschaft ze schwätze kommen. Et war eng Nouvelle, déi am Juni nawell kontrovers diskutéiert gouf am Norden. De belsche Grupp Lamy wollt ee Suneo-Park um Wampecher Séi opmaachen. 50 Milliounen Euro fir en Hotel mat 70 Zëmmeren, Chalet, Klammpark, Waassersport. De Projet gouf direkt vun déi Lénk an der Regioun staark kritiséiert. Madame Meyer, wat war Äre Problem mat deem Projet? Mir hunn direkt e Communiqué do erausginn a mir soen och, déi Natur däerf net verschampléiert ginn. Ech mengen, do ass jo och, do steet dann erëm eng Kéier, do ass en Naturschutzgebitt an dat ass natierlech erëm ee Projet, Déi Steiervirdeeler, do kann een jo een Hotelszëmmer kafen an do ass de Profit rëm méi wäert wéi de Mënsch. Et gëtt ëmmer gesot, et ass fir jiddwereen, mee esou ass et jo awer nei gesinn. Kuckt Iech mol deen ee Séi un, do hu mer dann eng Waasserschianlag, déi dräivéirels vum Séi anhëlt. An deen aneren Deel gëtt eng riseg Plastik, wuelbetount Plastik, an d'Waasser gemaach. Mir sinn am Gaang de Plastik jo momentan aus dem Mier, aus dem Waasser erauszefëschen an do gëtt de Plastik erëm dra gemaach. Also do ass och iergendwéi eng Kontrovers. Dann hu mer esou eng Biodiversitéit do, esou eng Vielfalt, den Aarteschutz hu mer do. Mir hunn einfach Eng wonnerbar Natur, an déi soll dann duerch Beton, ech betoune richteg Beton, an d'Natur gesat ginn. Beton an Natur passt ni beieneen. Och wann op dee Projet 3 Grashalmen op den Daach kommen, passt en einfach net dran. Dat ass ee Projet fir déi Räich, awer net fir jiddwereen. Anstatt elo e bësse méi an déi Camping ze investéieren, attraktiv ze maachen dee Camping, ech mengen d'Iwwernuechtung um Camping si 15 Prozent an d'Lut gaang. Mir soe jo, na, et däerf näischt geschéien, mee et soll awer am Aklang mat der Natur geschéien an och fir jiddwereen. Na, einfach do ee Funpark, ee Kloterpark, alles sou, sou op deem Hektar, op deenen Hektaren do drop, ne. Ech mengen, wie garantiert och mat deem Kloterpark, do ass en öffentleche Bësch, och déi Sécherheet, déi do ass, wie schafft do? Mir sinn hei jo ofhängeg och vum Wieder. Da muss een och bedenken, mir hu vläicht zwee Méint am Joer, wou dat Waasser ka gebraucht, well do keng Bloalgen dra sinn. Déi si elo dran a bleiwen och dran. Deen nächste Summer sinn déi garantéiert rëm do. Deen ieweschte Séi, wou gesot ginn ass, majo da kënnen d'Leit an deen ieweschte Séi schwamme goen, Déi vu Wäiswampech a ronderëm. Do ass eng Verknaschtung vu Kolibaktéieren, déi sinn enorm, well do sinn d'Zoufless vun de Felder och, déi erofkommen. An do ass eng Baach, déi ass eigentlech rout vun de Bakterien. An dat geet alles an deen ieweschte Séi. Ech mengen, do kann ee jo awer och einfach antworten, de Leit ze soen, Voilà, de Bierger, dee ka mol do dra schwammen. An déi Leit mat Suen kréien dat proppert Waasser. Et ass jo ee Séi fir jiddweree, wéi mir soen. Ech mengen, ee Funpark, muss mer ee Fun, eng Kirmes, déi 365 Deeg, musse mir dat hunn? Kënne mer net eng Jugendherberg dohinner maachen? Kënne mer net een. Den Touristen déi Landschaft weisen, mat engem Entdeckungspad, deene Kanner, ech mengen, et geet och duer, wa mer tëschent deene Séien där Waasserrieder maachen. Gitt engem Kand een Dëppchen, dat amuséiert sech e ganzen Dag do. Muss dat ëmmer Luxus, Suen, Suen? Ech mengen, eis ass et wichteg, wa lo den Doft vun enger Blumm soll ëmmer méi wichteg bleiwen, wéi den Doft vun engem Honnerteuroschäin. Martine Hansen, Wéi gesäit fir Iech e modernt Konzept vum Tourismus aus fir den Norden? Ass dat do e Konzept, wat Iech géing zousoen oder géift Der soen, et muss alles mat Mooss gemaach ginn? Muss scho mat Mooss gemeet ginn, mee ech kann een och net esou verallgemengeren. Ech menge mer hunn eng ganz schéi Landschaft, déi solle mer optimal notzen. Wann ech elo zum Beispill d'Stauséigebitt kucken, da bräichte mer do emol eng Kéier e Gesamtkonzept, een nohalte fir en nohaltegen Tourismus. Do hu mer jo och de Waasserschutz. Mer hunn do Infrastrukturen, déi sënn nit optimal. Ech weess, d'lescht Joer war eng Kéier e belschen Tourist, en ass interviewt ginn, en huet gesot, e wier erschreckt gewiescht, wéi en do aus dem Boot erausgeklomm ass, wéi dat ausgesinn huet. Dat heescht, do musse mer investéieren, mä mer brauchen einfach do ee Gesamtkonzept fir en nohaltegen Tourismus. Do hu mer Waasserschutzzonen, do hu mer nach vill ze dinn, Mountainbikesweeër, Vëlosweeër, do kënne mer nach vill schaffen. Dat anert ass elo Wäiswampich, do wëll ee Privatinvestor 50 Milliounen investéieren. Ech denken, do soll een och nit direkt dat komplett negativ gesinn. Mer hunn vill vun eise Leit, déi ginn och op esou Plazen an d'Ausland an d'Vakanz. Dat ass einfach ee Fakt, wou mer mussen oppassen. Dat ass, mengen ech, einfach d'Envergure vum Projet kucken. An do, denken ech, ass och nach mat deene Leit ze verhandelen. An dat Zweet, wat wichteg ass, an dat hunn ech emol esou gelies, ech war jo nit do mat abezu an deem Projet, dat ass, datt déi Fräizäitaktivitéiten do wären fir dee ganze Public. Dat heescht, ech denken, datt dat muss garantéiert sënn, datt d'Leit aus der Regioun och nach ëmmer kënne vun hirem Séi do profitéieren. Dat wëll ech awer op der anerer Säit och vum Stauséi soen. Wann ech do d'Waasseraktivitéiten um Stauséi kucken, dann ass dat am Prinzip nit fir d'Leit vun der Regioun, well dat ass den SNJ, dat si Gruppen, déi dohënner kommen, oder et sënn déi Leit, déi an der Jugendherberg sënn. Wann ech awer wëllt mat mengem Kand do eng Kéier een Surfbriet lounen, da geet dat am Prinzip nit. Dofir mengen ech, datt mer och op deenen zwou Plaze mussen e Konzept erschaffen, mee et kann een nit ëmmer alles matenee vergläichen. Dat muss nit iwwerall dee selwechten Tourismus sënn. Här Schneider, elo ass dat ganz sécher net den éischte Projet gewiescht, deen op Géigewand an der Populatioun stéisst. Elo war dat heiten e Projet, wou gesot gouf, e wär awer nohalteg. Muss een dann net awer och emol eng Kéier esou Promoteuren entgéintkommen, wann een eppes wëll e bësse weiderentwéckelen? Ech war, fir mer e Bild iwwer dee Projet ze maachen, de Projet selwer ukucken an honn souwuel mat de Promoteuren, mat der Gemeng selwer geschwat, wéi och mat de Géigner. Et geet och nach eng asbl, déi sech do grënnt, déi dergéint sënn. An ech muss d'office emol soen, mir schwätze ganz dacks den Norden, d'Stéifkand. Hei hu mer effektiv een Investor, dee 50 Milliounen an den Tourismus hei am Norden stécht, spezifesch um Séi zu Wäiswampech. Ech sënn d'accord dermat, datt een de Projet an der Dimensioun enker kann iwwerdenken. Selbstverständlech muss e lafen am Respekt mam Naturschutz, mam Waasserschutz, mee ech mengen déi Plus-value, déi do keet iwwert den Invest aus dem Privatsecteur, ass awer dee mer brauchen am Norden. Ech huelen d'Gemeng Clierf. Wéi wier d'Gemeng Clierf hokt, wa se nik Privater gehat hätten, déi investéiert hätten an Hotellen an a Restauranten? Da wier et dout opgrond vun deem, wat ronderëm entstanden ass. Et ass e gutt Beispill, fir ze weisen, datt een och Liewensqualitéit ka schafen, datt een Aarbechtsplaze ka schafen, datt een eleng Servicer ka bauen, selbstverständlech mat dem Respekt vun der Natur, wéi Der gesot hutt, respektiv ergänzend zu deem, wat mer mar honn. An ech muss soen, wat den Tourismus ubetrëfft, mengen ech, hu mer endlech an dëser Regierung ugefong, an ech mengen, hei huet d'Statssekretärin Francine Closener ganz grousse Verdingst drun, eng Professionalisatioun do eranzebréngen, eng Promotioun, och eng Professionalisatioun an der Promotioun vu Lëtzebuerg ze maachen an alles. dat, déi Zollen, déi mer elo do kreien, mat 4 Prozent 2017 méi Lekt, déi heihinner komme sinn, mat, wéi Der richtegerweis gesot hutt, 15 Prozent op de Campingen, déi eriwwerkommen. Mee och op de Campinge gouf massiv investéiert vum Tourismusministère op deenen eenzele Plazen. Et sënn zwou nei Jugendherbergen, déi geplangt sinn. Alles dat gëtt breet opgestallt a gëtt eis ee Mehrwäert derzou. An ech mengen, datt och dëse Projet, mer dee einfach solle sou vergeessen, komm mir, komm mir kucken en ze iwwerdenken, komm mir kucken dat Positiv erauszezéien an deen Invest ze maachen, deen och am Norden hei gebraucht gëtt. Claude Turmes, Wéi kann een dann Ëmweltoplagen, Ëmweltversteesdemech an esou Projeten iwwerenee bréngen? Wou ass do e gesonde Mëttelwee ze goen tëscht deene wirtschaftlechen Intérêten an dem Respekt virun der Ëmwelt? Also zu deem Projet vu Weiswampech muss ee wëssen, dee Projet gëtt et offiziell nach net. Also deen ass nach net agereecht fir geneemegt ze ginn. An et gëtt e rise Konflikt mat der Privatiséierung vun deem Séi. Also fir dass, dass, ech hunn den de Projet och elo eng Kéier virgestallt kritt, et ass wierklech, ech weess net wéi een do erauskënnt, dass Leit, déi jorelaang dee Séi genotzt hunn, elo effektiv keng Plaz méi hunn, well se do mat engem Karussell, Skikarussell ronderëm fueren. Ech mengen, de Romain Schneider huet eppes Wichtiges gesot, Den Tourismus, dee muss professionell organiséiert ginn. An ech mengen, dat Éischt, wat mer mussen, wou mer mussen e Respekt hunn, an dat soen ech als den, de Bouf vun engem Hotelier, dat sinn déi Hotelieren, déi hei uewen am Éislek massiv investéiert hunn, de Koener zu Klierf, de Streumer zu Eschdöf, den Dahm, de Levecq, de Petry. Wa mer déi net gehat hätten, déi esou massiv investéiert hätten an hir eegen Hôtel, déi dee Courage haten, ech mengen, dann hätte mer net nach eng Rei flott Hôtelen. A mir mussen déi Leit, déi elo nach do sinn, musse mer virun allem ënnerstëtzen duerch eng, meng ech, méi cibléiert Hëllef. Et ass bal onméiglech, nach en Hôtel vu 15 oder 20 Zëmmer rentabel ze bedreiwen. Dofir muss ee kucken, ob een, ob een dat, du brauchs eng gewëss Masse critique. An dat Zweet, wat awer wierklech e super flott Beispill ass, An da si mer erëm beim Emile zu Klierf oder do an der Gemeng, dat ass den Touristcenter, de Jeng a seng Ekipp, Robbesscheier, wou do kommen Dausenden Touristen ënner Form vu Schoulkanner an am Sommer kommen och, wat wat ass do? Do ass en Naturtourismus, do iessen d'Leit Schof vun do, Grompere vun do, Geméis vun do. Dat heescht, mir schafen eng Identitéit. A si hunn och elo de Cornelis Haff iwwerholl. Dat ass genee dat. Dat heescht, déi schéin Natur, déi Liewensmëttel, déi do an der Regioun, mir schafen do och fir d'Baueren eng Plus-value iwwer esou Strukturen. An dat, wat schued ass, an dat, ech war um Schofsfest elo, wann, wann s de an e Restaurant gees an du frees eng Schofskotelett, An deen, deen do sech zerwéiert oder deen, deen och kacht, dee weess mol net, wou se hierkënnt, während mer esou vill Schof eigentlech am Éislek hunn. Dat heescht, déi, déi Kett erëm, also zesumme Landwirtschaft, déi Valeur ajoutée, d'Landschaft. An dann awer eppes, deen, dee Projet zu Wäiswampech an och de Stausee si massiv bedrot duerch déi Bloalgen. An duerfir hu mer elo de politesche Courage geholl, fir endlech emol eng uerdentlech Schutzzon zu Esch, also Esch-Sauer um Séi. Mir maachen dat mat de Baueren zesummen. Mir brénge 5 Milliounen zousätzlech Gelder an déi Regioun, fir déi Leeschtung vun de Baueren an och vun deene Gemengen ze valoriséieren. An de grouse Problem vun deem Projet um Wäiswampecher Séi ass och, do sinn och Bloalgen. A wa mer do net och e klore Plang hunn, wéi mer déi Schmotzfracht, déi do erakënnt an déi zwee Séien, beseitegen, da weess ech och net, ob deen Investor iwwerhaapt Loscht huet, 50 Milliounen ze investéieren op enger Plaz, wou herno kee ka schwammen an deene Séien. Ech mengen, dat ass d'Realitéit. Den Här Oetjen ass leider net hei wéinst der Land, wéinst dem Dossier Landwirtschaft. Trotzdem wollt ech d'Fro stellen, well bei dem Schutzgebiet Stausee, do feelt nach den, Den Accord vun der Landwirtschaft, formell schonn, mee et huet een den Här Oetjen net gesinn, och net op der Infoversammlung beim Ausweise vum Schutzgebiet Stausee. Firwat, firwat schleeft dat do? Dir soll jo den Accord ginn, datt och de Landwirtschaft Primme bezuelen, wa Moossname geholl ginn op Flächen, déi Drénkwaasser schützen. Dozou e puer Saachen zu deem dote Sujet, déi immens wichteg sinn. Dat Éischt ass, Wasserschutz ass extrem wichteg. Mir sëtzen hei an der Diskussioun, fir Schutzzonen auszeweise ronderëm de Stauséi. Do geet et ëm d'Drénkwaasser, net nëmme vun deene Leit do uewen, do geet et ëm d'Drénkwaasser fir ganz vill Leit hei am Land. An do musse mer, an dat ass déi éischt Prioritéit, kucken, dass anständegt Drénkwaasser garantéiert ass an dass mer op de Waasserschutz oppassen. Dat ass Immens wichteg. Dofir solle mer. An deem doten Dossier Waasserschutz Politik maachen, mee net Politik mat Waasserschutz. An dat ass grad am Gaang ze geschéien. Well ech wëll just drop opmierksam maachen, dass dat, wat jo fir eis alleguerte wichteg ass, dat proppert Waasser, dat hätt scho missen zanter x Jore misse geschützt ginn. Dat ass awer ni ze spéit. Mä nee, mä nee, ech soe just, well dat ass elo e wichtege Punkt, firwat mer awer elo op eemol ufänke Politik domadder ze maachen. Déi Leit, déi hätte Wasserschutzpolitik kënnen deemools mat maachen, maachen elo op eemol Politik mat Wasserschutz. Déi Zonen hätte scho viru Jore missen drop gemaach ginn an dann hätte mer déi doten Diskussioun net. Dat hat deemools keen de Courage. A lo sinn awer déi Leit, déi trieden awer elo an déi éischt Rei, an ech mengen domadder d'Politiker vun der csv, déi och den Ëmweltminister, jo, jo, natierlech, also ech hu lo grad ugefaangen, ech sinn nach net fäerdeg. Déi deemools d'Méiglechkeet haten, Politik ze maachen, d'Wasserschutzpolitik fir eis alleguerten, déi hunn dat verpasst an déi triede elo an der éischter Rei, fir elo an deene leschte Méint domadder e bëssen Diskussiounen ze féieren. Dat muss mer mol eng Kéier och esou soen, well déi Wasserschutzzonen, déi hätte missen zanter Joerzéngten do leien an dat ass, et hat ni een de Courage, fir dat ze maachen. A lo Maache mer nach e bëssen deen, déi Diskussiounen, déi mer dann hunn. Wasserschutz wichteg. A lo kënnt de Volet vun der, vun der Landwirtschaft. Wa mer da elo eng Kéier definéiert hunn, wéi dat am beschten ze gestalten ass, an do hunn ech eng kleng aner Vue vläicht wéi och den Här Turmes, dee jo dann den Dossier sur place muss verteidegen. Ech mengen, do hätt missen och méi mat de Leit geschwat ginn. Do si mer eis eens. Et ass e bëssen natierlech komesch gewiescht, dass zwëscht deenen éischte Sitzungen an dann den Diskussiounen, déi wichteg ware mat de Baueren a mat de Leit uewen, dass dann op eemol Saachen ajustéiert ginn. Dann hätt een dat vläicht am Virfeld kënnen ugoen. Dat hätt, meng ech, der Saach och gehollef. An dann e Wuert iwwert de Landwirtschaftsminister. An dat ass, meng ech, de spannende Punkt, well deen, An dat muss mer och oppassen, deen huet dann déi wichteg Missioun, wa mer déi éischt Obligatioun hu fir d'Waasser ze schützen, wann dann d'Baueren, déi sech dowéinst mussen och ëmstellen, déi deemno wéi kënnen hir ganz ekonomesch Situatioun a Fro gestallt kréien, déi richteg Problemer domadder kënne kréien, da muss mer natierlech dono higoen, wa mer wëssen eng Kéier, an ech sinn net Agronom, ech mengen do ass d'Madame Hansen definitiv besser gestallt wéi ech, an dofir gëtt et jo deene Leit, déi ech just kann nolauschteren, oder dem Kolleg Oetjen, dee mer dat doten eng Kéier och erkläert huet, Wann dann eng Kéier feststeet, och wéi dat mat deenen Häng ass, wéi d'Waasser do ofleeft, wéi déi Situatiounen ass, wat da lo däerf do gemaach ginn, wann dann eng Kéier dat definéiert ass, an do si se jo nach amgaang am Ëmweltministère e bëssen hin an hier ze fréckelen a vläicht net kloer genuch virzegoen, a wann dat dann definéiert ass, wéi déi Situatioun ass, kann ee jo och eréischt erausrechnen, wat dat fir en Impakt huet op d'Landwirtschaft. An dann ass et um Landwirtschaftsminister, an dat ass deen natierlech amgaang ze preparéieren, fir dann ze kucken, maja elo sinn déi dote Kritäre festgeluecht, elo wësse mer endlech wat Brennholz ass, ob een nach grillen däerf oder net grillen, an elo réckele mer net all zwou Wochen enke wéi d'Meenung ass vun där eng oder aner Situatioun. An dann ass et ganz kloer un dem Landwirtschaftsministère, an dee wäert dat och maachen, fir dann d'Landwirtschaft ze ënnerstëtzen, well do ass fir verschidde Betriber dann och natierlech d'Iwwerliewen, a Fro gestallt an da mussen natierlech och déi richteg Subsiden dee Moment ausbezuelt ginn, fir deen Ausfall, deen déi Leit da kréien, fir ebe Wasserschutz aktiv ze bedreiwen, fir deenen dann ze hëllefen. Well mir brauchen de Wasserschutz, kloer Prioritéit. An dann déi Leit, déi elo hir Astellunge mussen änneren, déi musse mer och da korrekt ënnerstëtzen. An dat soll sech nach an den nächste Méint soll sech jo nach klären. Dofir gëtt et jo och nach d'Consultatiounsphas. Ech sinn hei ganz kloer, dat geet net esou nach eng Kéier duerch de Regierungsrot, wéi et eng éischte Kéier do war. Do gëtt jo elo nach consultéiert, do ginn d'Saachen nach eng Kéier alleguerten duerchgeholl. An da solle mer all déi Leit, déi elo Doleancen hunn, deene gutt nolauschteren, dono d'Kritären, wa mer se bis hu, festleeën, Subsiden drop, fir déi Leit ze ënnerstëtzen, an dann eng Kéier eng definitiv Décisioun ze huelen. A wa mer do e Mount méi brauchen, brauche mer dann, nee, mee da brauche mer nach do e Mount méi, da musse mer deene Leit nolauschteren, da brauche mer och do nach eventuell e Mount méi. An da, wann dann ee kënnt, deen da seet, jo elo ass awer, also d'Zäit ass joerzéngtelaang verluer gaang, an dat war net wéinst der heiter Regierung. Dat wat, dat wat déi hei Regierung gemeet huet, ech mengen dofir ass se awer selwer da verantwortlech trotzdeem. An da wëll ech fir d'éischt soen, Bloalgen ass nit eleng d'Schold vun der Landwirtschaft. Dat gëtt ëmmer erëm gesot. An dat Schmotzwaasser, wat an de Stau leeft, dat ass fir mech schonn ewer schonn e relativ heftege Begrëff, wann een deen am Kontext mat Landwirtschaft seet. An da wëll ech och nach eppes soen, Mer hunn u sech gutt Waasser am Moment nach a mer wëllen och alleguer gutt Waasser behalen. An datt d'Baueren aus der Stauséigéigend sech dees bewosst sinn an och do Verantwortung wëllen iwwerhuelen, dat beweist jo, datt déi landwirtschaftlech Kooperatioun Öewersauer do ass, datt déi sech scho méi laang gegrënnt huet, datt do méi wéi 70 Prozent vun de Fläche ronderëm de Stauséi dra sinn an datt déi alleguer d'Efforte gemeet hunn, fir u sech kënnen nach méi waasserschounend ze schaffen. An dofir ass et u sech definitiv ëmsou méi trauereg, datt en déi do Leit, déi en Efforte gemeet hunn, déi och nach ënnerstëtzt gi se vum Ëmweltministère, fir déi Efforten ze maachen, datt en déi iwwerhaapt nit gelauschtert gi sinn. An ech sënn fest dovun iwwerzeegt, wann déi sech nit op déi hënnescht Féiss gesat hätten an och nit d'Gemengen sech op déi hënnescht Féiss gesat hätten, da wär nit op d'Leit gelauschtert ginn. An et ass nämlech eréischt dunn, wéi, ech soe lo mol einfach, d'Kand am Pëtz lung, wéi du bemol d'Diskussioune komm sinn. Mär begréissen natierlech elo, datt d'Diskussiounen dann zumindest lo do waren. Ewer wat geschitt, wann een nit op d'Leit lauschtert, déi eppes dovun erkennen? Dann hu mer Dommheeten an engem Reglement stoen, an déi stinn och lo nach ëmmer dran. Dat heescht, och lo hu mer nach ëmmer dat Reglement, wat u sech vum Regierungsrot ugeholl ginn ass. An opgrond vun deem Reglement wäerte lo nach eng Partie Reklamatioune kommen. Do stinn definitiv, soen ech elo mol, Dommheeten dran, datt ee mat de Päerd net méi da däerf op ausgezeechente Weeër goen. Éischtens sënn d'Päerd bei eis ronderëm de Stausee de Problem mam Waasserschutz. An da gitt mol enker an d'Bëscher kucken, ech weess nit, ech hunn nach keen ausgezeechente Wee do fonnt. Do soll jo elo Ännerungen komm sënn. An dann datt Eschduerfer Plateau, et ass zimlech riicht do, datt do d'Gülle soll den Hiwwel eroflafen, do wou et riicht ass. Wann een do mat de Leit geschwat hätt, dann hätt een och gesinn, ok, do ass ee Plateau, do leeft et nit den Hiwwel erof, da brauch ech einfach, an da kënnt ech, hätt ech kënnten aner Moossnamen treffen. Ech hätt kënnte soen, ma komm mer reduzéieren einfach d'Quantitéit, amplaz direkt ze soen, näischt. Also ech hätt zum Beispill ni geduecht, datt déi Gring géife soen, hei düngt just nach mineralesch. Oder op där do Fläch ka keng Biolandwirtschaft méi sënn. Ech denken einfach, wann ee mat de Leit am Virfeld geschwat hätt, da wier all déi Oprou nit do, da wier e Reglement mat gesudem, gesondem Mënscheverstand komm an da bräicht ee lo keng Derogatiounen ze maachen. Lo ginn Derogatiounen gemeet, ass gesot ginn. Dat heescht, dat ass jo alles nach nit schwaarz op wäiss. Mee wann Derogatiounen gemeet ginn, dann heescht dat, de Betrib, Dee kann ëmmer erëm pilgere goen a froen, Däerf ech da wann ech giff dat nächst Joer dat doen och nach maachen? Dat heescht, mer hu keng Planungssécherheet do an dofir denken ech, datt de mer einfach ronderëm de Stauséi eng nohalteg Landwirtschaft immens wichteg ass, datt mer een Ausgläich ewer mussen direkt berechnen. An och do soen ech ewer de Landwirtschaftsministère, datt en d'Bauere froen, Wou ass en dann? Déi waarde lo schonn op Ausgläichs-, op Primme vun den Agrarëmweltmoossnamen zwee Joer lang, wou näischt ausbezuelt ginn ass, datt en déi ewer da bemol soen, Mä ech kann ewer nit ëmmer nach nach méi an nach méi oder nach manner a manner produzéieren an ech weess nit, wat ech als Ausgläich kréien. Dat heescht, datt si do eng Berechnung brauchen, déi muss u sech direkt kommen an dann muss dat Reglement definitiv praxistauglech ugepasst ginn, am beschten nit nëmme mat Derogatiounen, mee datt eng Reglementupassung Mee ech kënnt. wollt do, wann Dir et esou vill besser wousst, firwat huet csv dat dann ni, ass deen Dossier dann ni ugaange virdrun? Mer hätten den Dossier jo ugang. Ech hu jo gesot, mer hätte wahrscheinlech d'Waasserschutzzone kënnten éischter maachen, mee wa mer se gemeet hätten, dann hätte mer iwwer mat de Leit geschwat. An elo ass d'Zäit, leeft am Dezember aus. Ech denken, datt mer nach eng Verlängerung kréien. Dat ass dann och nit de Problem. Ewer mer mussen, wou mer eis mussen drop konzentréieren, dat ass definitiv ëmmer mat de Leit schwätzen a schaffen. Dat hu mer an der Educatioun gesinn. Do ass villes duerchgezu ginn, einfach esou, an dann dono gëtt mat de geschwat. An hei erëm eng Kéier d'selwecht. An d'Leit sinn ewer déi um Terrain, déi een domatter befaasst sinn, déi Nodeeler hunn, an déi muss ee mat an d'Boot kréien. An da mengen ech, soll een nit ëmmer nëmme verbidden. Et gëtt ëmmer verbidden an da gëtt gesot, dat do däerfs nit maachen, dat do däerfs nit maachen, dat do däerfs nit maachen. Mee et soll ee mol aktiv virgoen. Mä kënnten aner Filièren opbauen. Et war schonn eemol Braugeescht zum Beispill am Naturpark. Braugeescht ass eng Kultur, déi sech optimal eegent, well ech däerf nit vill Stéckstoff düngen, soss kréien ech ze vill Eewäiss, soss kréien ech kee Béier. Här Turmes war kritiséiert ginn, also den Dossier, hutt Der den Dossier wierklech schlecht preparéiert, sidd Der e schlecht ugaangen? Firwat hutt Der net méi mat de Bauere geschwat? Dat ass e Virworf, deen hei am Raum steet. Jo, mä et muss een d'Waassergesetz kennen, an dat ass d'Waassergesetz vun 2008 vum Marco Schank. Do steet ganz kloer dran, ween ass zoustänneg fir déi Etüd ze maachen, de SEBES. An deen hott e wëssenschaftlechen Institut fir déi Etüd ze maachen. An deem, dorobber baséieren dann déi Virschléi. An dat war d'Grondlag. An ech kann Iech soen, ech weisen Iech eng Kéier d'Wäerter vun de Baachen, déi vum Eschduerfer Plateau erof vir bei d'Staumauer lafen. A wann ech Iech déi weisen, Da verstitt Der, firwat mer elo de politesche Courage endlech haten, fir ze agéieren. Do si Pestiziden dran, do si ganz héich Nitrater dran, an esou weider an esou weider. An den Eschduerfer Plateau ass nëmmen 30 bis 45 Zentimeter déif. Dat heescht, et ass net nëmmen e Problem, dass et flaach ass, et ass och e Problem, dass et do ganz schnell anzitt an dann doriwwer an d'Baache geet. An duerfir muss mer do extrem virsiichteg sinn, well déi Baachen, déi schëdde ganz vir bei der Stauemauer aus, wou de Sauchgerät ass, wou d'Drénkwaasser agezu gëtt. Do muss mer ganz eescht sinn. A wéi mer, dat heescht, mir hunn eng seriö wëssenschaftlech Grondlag gemaach an dunn, a mir hu méi wéi 20 Versammlunge gemaach. Mat de Baueren, mat de Gemengen. An dass et do natierlech deelweis ënnerschiddlech Vuë gëtt, ech mengen, dat ass nëmmen evident. Mee fir eis ass kloer, Drénkwaasser huet Prioritéit. A lo schwätze mer mat de Baueren. Mir hunn nach dës Woch extra Beroder dorobber geschéckt, fir eeben deene Baueren um Eschduerfer Plateau entgéintzekommen. A mir probéiere lo, hinnen eppes ze erlaben, fir nach ze wirtschaften. Awer och gläichzäiteg kontrolléiere mer da ganz streng, wat dann d'Resultat ass. Mir hunn eng Obligatioun de résultat. Mir mussen dat Waasser propper kréien. Et si 400.000 Lëtzebuerger, déi dat Waasser, op dat Waasser ugewise sinn. An dat musse mer maachen. A mir maachen dat am Dialog mat de Baueren. An ech sinn iwwerzeegt, dass mer gutt Resultater, mir hunn och, Dir hutt dat elo vun de Päerd ugeschwat, mir maachen en extra Programm, dee sot, dass net vill, ee grouse Problem vun de Bloalgen ass, dass d'Phosphater iwwert d'Baachen an de Stauséi kommen. An all Kees wann en Déier an enger Baach trëppelt, gi Phosphater lassgeléist. Dat heescht och, mir maachen elo en extra Programm fir all déi Leit, déi Päerd hunn. Mir hëllefen hinnen, déi Baachen anzezénken. Mir bezuelen dofir. Dat heescht, et gëtt e wëssenschaftleche Grond, fir verschidde Moossnamen ze maachen. Déi, a mir hunn de politesche Courage, fir dat ze maachen. Endlech! No 30 Joer, wou net genuch gemaach Vläicht ginn den Här ass. Schneider wollt nach eppes dozou soen, da wollte mer dat Thema dann awer ofschléissen an zu de Froe kommen Ech vun de mengen, Leit, well ech soss mengen leeft eis hei, d'Zäit fort. jo, ech mengen hei ass schonn een Thema, deen, dee ganz vill geschwat de Moment gëtt. An ech mengen, mir sinn eis eens hei, datt d'Waasser eent wichtegt Gut ass an datt Waasserschutz néideg ass. Et ass awer och esou, an do schwätze ech virun allem och als fréiere Landwirtschaftsminister, et ass nik eleng d'Landwirtschaft, déi ëmmer ugeschwäerzt muss ginn, et sinn aner Acteuren, déi och am Spill sinn. An, wat de Claude Turmes richtegerweis gesot huet, d'Verschmotzung vun eise Baache geet iwwer eis Grenze eraus. Och iwwerregional muss mer emol endlech déi Virschrëfte maachen, datt mer vun do aus keng Verschmotzung erakreien. Als Landwirtschaftsminister sinn ech eigentlech ëmmer esou virgaangen, an et huet eigentlech relativ dacks fonctionnéiert, datt wann een eng Iddi hat, déi een huet misse mat den Acteuren, mat de Baueren ëmsëtzen, sech zesummegesat huet mat hinnen, fir eppes auszeschaffen, dat fonctionnéiert huet op der enger Säit, si anzebannen, eng propper Berodung dann ewen dozou, mee virun allem ze kucken, datt eng Planungssécherheet do war. Et ass jo dat de Problem, wann ech hokt engem erlaben e Stall ze bauen mat 50 Kéi an hannendrun kann ech bemol Reglementer, wou en seet, du kanns dat just nach mat 20 bedreiwen, deen hott ower e Prêt opgehollt, fir dee ganze Stall, deen ausgestatt ass, mat 50 ze maachen. Da muss also eng Planungssécherheet do ass. A wann déi esou ass, datt keng finanziell Garantien do sinn, da mussen effektiv, wéi gesot gouf, Entschiedegunge kommen an déi mussen dann och schnell fléissen, datt effektiv och do keng Retarden am Payement vun deem Prêten entstinn. A souwäit ech eise Landwirtschaftsminister verstannen hunn, Marc Hansen, wäert viru Kräizsonndig, wéi en ëmmer seet, nach déi Entscheedungen och op de Konte vun de Baueren ukommen. An ech géif, ech géif esouguer soen, en huet dat ganz kloer gesot, dass dat net nëmmen d'Décisioun réischt wäert geholl ginn, mee en huet déi scho geholl a mir sinn nach ëmmer viru Kräizersonndeg. Très bien. Voilà. Mir haten nach eng ganz Partie aner Froe virgesinn a mir wollten och nach eng Kéier mat Iech en ofschléissenden Tour de table maachen. D'Zäit leeft eis leider fort a wann déi 6 Leit mat mer d'accord sinn, géife mer awer de Leit nach eng Kéier gären d'Wuert gi fir déi eng oder déi aner Fro. Wann dat mat Iech dann an der Rei wär, da géife mer op deen Tour de table final nach eng Kéier verzichten an de Leit déi eng oder déi aner Fro stelle loossen. Mir hunn nach e Mikro iergendwou Voilà. hei vir ass Mir schonn. géifen Iech just biede bei de Froen, wann ech gelift, ze soen, u ween Der d'Fro stellt, kuerz ze sinn. Mir wëlle keng Plädoyerien, déi kënnt Der gäre maachen, awer elo net hei, wann ech gelift. Eng kuerz, präzis Fro un dee Politiker, deen Iech Interesséiert. Voilà. Mech interesséiert den Här Marc Hansen. Ech hunn do eng gewësse Fro un hien. Hien huet iwwer Harel geschwat. Ech froe mech, wat zu Harel gemeet ginn ass. Do ass absolut guer näischt gemeet ginn. Mäi Jong, dee wunnt zu Harel, dee muss bis op Bartreng schaffe goen. Dee steet andauernd am Stau. Do kritt ee keen Zuch, fiert een op Wolz, de leschte Bus Fir op Harel zréck ass um 7 Auer. Huet ee Pech, kënnt en 10 op 7, da woart een bis den anen Dag bis de Bus op Wolz, op Harel kënnt. Harel ass iwwerhaapt näischt, do ass just eng Epicerie, e Café, Restaurant Jeanne, soss e Jean-Marie a soss ass weider näischt zu Harel. Also erkläert mir net, dass dir zu Harel iergendwéi eppes entwéckelt hutt. Dat eenzegt wat net nei gemeet ginn ass, ass den Hareler Fussballsterrain, well et ass Harel-Tarcher. D'Schoul ass e wéineg nei gemeet ginn, mee soss ass awer guer näischt zu Harel g'ännert ginn. Dat ass nach ëmmer beim Alen. An d'Stroosse sinn och net gefléckt ginn zu Harel, déi noutwenneg gewiescht wiere fir gefléckt ze ginn, och wann et kleng Stroosse sinn, mä awer Stroossen. Spezialist fir kommunal Entwécklung, wéi mer virdru scho festgestallt hunn. Ech roden, ech rode just dem Marc Hansen näischt géint d'Green Boys zu Harel ze soen. Nee, also ech traue mech elo näischt géint déi lokal Futtballveräiner ze maachen, well soss komme mer an eng ganz aner Diskussioun. Also wat ech iwwer Harel gesot hunn. Dat ass, dass mer do an deenen nächste Méint endlech e Wunnengsbauprojet entwéckelen, d'SNHBM. Nee, nee, ech hat gesot iwwert de Wunnengsbau, an ech, ech soen Iech just, wat mer maachen. Da loosst mir just och déi Chance, fir Iech déi eng, eng als Äntwert ze ginn. D'SNHBM, d'Société nationale des habitations à bon marché, huet am Joer 2006, 2007 hunn déi do Terraine kritt, an déi si bis hautzudaags net entwéckelt ginn. Dat huet am Ufank natierlech och, esouwäit ech weess, aus kommunale Grënn gehat, bis se och eng Zentralschoul haten an eben och Fussballsterrain an all Méiglechkeeten, fir eben do och déi Servicer de Bierger ze ginn, déi se brauchen. Ech war elo virun e puer Wochen zu Harel an dem Schäfferot, wou mer dann endlech deen Dossier do deblockéiert hunn, dass elo am Ufank vum Joer 2019, no dem Kollektivcongé, dat ass de Stéchdatum, gëtt endlech ugefaang, nodeem dee Projet och zanter 2007 schleeft an net virukoum, hunn ech mat der SNHBM déi Diskussioun gefouert an déi wäerten och elo an den nächsten Deeg, gëtt dat och eng Kéier public gemaach an der Gemeng a ronderëm, dat ass en Accord, deen ech och mat dem Schäfferot hunn a mat dem Buergermeeschter vun do, dass dee Projet elo entwéckelt gëtt an dat si ronn 70 Wunnunitéiten, déi do an der Zukunft wäerten entstoen. Dat geschitt vun 2019 aus un, an ech si fest dovunner iwwerzeegt, mee dat sinn net Décisiounen op nationalem Niveau, dass d'Gemeng dann och déi Efforten nach wäert maachen. Mee ech soen awer och scho, wann Der schonn eng Épicerie hutt, wann Der e Bäcker hutt an e Café hutt an e Futtballsterrain an eng zentral Schoul, fannen ech awer schonn net schlecht fir Harel. Also ech kennen aner Plazen, wou dat den Ament net de Fall ass, an dofir fannen ech dat emol scho ganz interessant, dass ee säi Brout nach kann do klären. An dee Projet, an dee Projet, an dat ass wat ech éinescht gesot hunn, gelift. Jo, also dann, elo huele mer eng Kéier ganz grouss aus, wann een dann do keen Auto huet. Da musse mer de ganzen Dossier Mobilitéit nach eng Kéier ophuelen. Ech mengen, Also, Här Ganser, Här Hamus, den Här Hansen huet ech hu Zäit geholl, Loscht. d'Fro ze beantworten. Mir kënnen net elo vill hin an Ech hier kann nach maachen. eng Kéier d'Erklärunge ginn, mee dat ass an Ärem Ech Ermessen. wéilt awer elo just froen, wann nach eng Fro, wann nach een eng Fro huet am Sall. Jo, de Mikro vläicht, wann ech gelift. Soss kommt, soss kënnt keen drun. Wëlle mer jo och net. Voilà, kënnt Iech vläicht kuerz virstellen a soen, u wien Der eng Fro huet. Ech hunn eng Fro un den Här Schneider. Dir hutt d'Wuert. Ech wëllt em soen, dass dat wichteg ass, dass déi Wëlzer Klinik erëm reaniméiert gëtt. Ne? Deen ass un. Boah. Bësse méi no, bësse méi no, voilà, Ok, sou. Ech ginn Iech e Beispill. Ech hunn zwee Beispiller esouguer a menger Famill. Mäi jéngst Enkelchen, dat wunnt elo, dat ass op d'Welt komm zu Ettelbréck, dat koum awer vun Aasselbueren, ne? An ech verbannen dat mat der N7 dann. Déi sinn dann op Ettelbréck an d'Klinik gefuer, well d'Madame gemengt huet, oder d'Mamm gemengt huet, hei, elo kënnt dat Kand. D'Mamm huet d'Fruchtwaasser am Auto verluer, well de Papp hannert engem Trakter op der N7 huet misse knéchelen. Si ware knapps an der Klinik, do war d'Kand do. A mir hunn zu Wolz eng Klinik gehat, wou och Leit op d'Welt komm sinn. Na, jorelaang sinn do Leit op d'Welt komm. Fir mech ass déi Klinik degradéiert ginn. Déi ass fir 400 Milliounen ass déi restauréiert ginn. Dat ass eis Klinik, dat sinn eis Sue gewiescht. Merci fir d'Fro, Här Schneider. Dat ass enker d'Thema vun der Klinik, wou mer ugesprach haten. Keen Problem, Do virdrun. ass nach en anere Fall an eiser Famill. Do ass eng Madamm vun Drénkelt. Ne? Déi ass opréiert gi mat engem Been, ne? An du huet d'Fra iergendwann huet se Péng an an d'Bee kritt. Gott sei Dank huet se den 012 geruff. Kommen se no der Fra kucken op Drénkelt, hu se gesot, mir mussen dréngt mat iech an d'Klinik fueren, Dir hutt eng Blutvergëftung. Du fueren se mat der Madamm op Ettelbréck. Du soen déi Ettelbrécker, et deet eis leed, mir hu kee Bett méi fräi. Du fueren se mat der Madamm erëm zeréck op Wolz. Du hunn déi Wëlzer gesot, Deet eis leed, dat do däerfe mir net maachen, mir hu keen Dokter. An du fueren se mat der Madamm an d'Zitha. Dat ass dach en Hohn, ganz éierlech. Mir missten eis schummen! Ech mengen, dat ass eng generell Fro, wat d'Organisatioun vun de Spideeler respektiv vun den Noutdéngschter ugeet. Also, fir d'éischt kann ech emol soen, datt meng zwee Kanner och zu Wolz an der Klinik op d'Welt komme sënn, 100 Prozent. An ech mengen och, datt déi Zerwisser, déi deemools gebuede goufen, déi adaptéiert waren. An der Tëschenzäit, mengen ech, ass et awer esou, datt mer hënn ginn och fir jo verschidde Garantien ze ginn. An ech mengen, et ass jo esou, wann een effektiv en Service bitt, an et kann bei all, bei all Gebuert eppes geschéien, da muss een och déi néideg Moyenen honn, fir séier kënnen ze reagéieren. An dat war ni méi de Fall zu Wolz. Dofir hu mer eng nei Ausriichtung gemaach vun der Klinik zu Wolz mat engem Invest, dee gemaach gëtt, fir nei Spezifizitéiten. eranzekreien, domat ze garantéieren. An een Hon ass et nik, ech kennen, nee, een Hon ass et nik, wann Der fir 250 Leit eng Aarbechtsplaz garantéiert. Een Hon ass et nik, wann Der nei Strukturen opbaut, fir effektiv de Lekt och ze hëllefen, nodeem se opréiert goufen, erëm betreit ze ginn. Dat ass keen Hon. A lo nach ëmmer ass d'Klinik zu Wolz accessibel, wann Der e Problem hont, fir dohënner ze kommen an versuergt ze ginn. Wann ower eng anner, wéi ech virausser gesot hunn, eng méi schwéier Krankheet, eng méi schwéier Verletzung ass, da geet ee selbstverständlech do, wou, soen ech mol, wou d'Spezialiste sënn a wou kann ee, wou kann ee gehollef kréien. Dat selwecht gëllt fir en Herzinfarkt. Wann Der en Herzinfarkt kritt, da gitt Der nik op Wolz, dann ass dee selwechte Problem, deen ech ka stellen, mee da gitt Der bei den INCC, da da fort Der an d'Stad, wou Der ganz schnell kënnt gehollef kréien, wou effektiv équipéiert ass, fir spezifesch do anzegräifen. Voilà, nach eng Fro, wann ech gelift, am Raum. Ech mengen, mir hätten Zäit fir nach eng Fro. Eng Fro kënnen mer nach duerchhuelen. Vläicht nach een aneren. Dohannen ass nach een Här. Do ass nach en Här. Also mir invitéieren Iech ze bleiwen. Ech mengen, d'Kandidate bleiwen och nach duerno a sinn och nach offen an oppe fir mat Iech ze diskutéieren. Probéiere just e puer Leit d'Chance ze ginn. Voilà. Gudden Owend. Armand Wagener ass mäin Numm. Ech hätt eng Fro eigentlech un d'Kandidaten alleguerten, oder déi, déi wéilten drop äntweren. Ee Punkt, dee elo den Owend guer nit beschwat ginn ass, ass Finanzen, Steieren. An do méi speziell d'Grondsteier. Bei der leschter Gemengefinanzreform huet de Minister gesot, déi hätt nit kënne mat berücksichtegt gi well keng Grondlagen do wieren. Hien hätt awer elo do drop geschafft an déi nächst Regierung kéint dat an den Ugrëff huelen. Do konkret meng Fro, Sidd Dir der all der Meenung, datt d'Grondsteier soll reforméiert ginn, bis gehofft ginn, A géif dat iwwer en anere Wee kompenséiert ginn oder wéi stellt Der Iech dat vir? Merci fir d'Fro. De Parteikolleg dann vum Här Gramegna vläicht, géif ech soen. Jo, also d'Grondsteier ass u sech e ganz komplexen Dossier. Dat muss ee wëssen. D'Grondsteier, dat ass en, am Fong esou eppes wéi d'Monster vum Loch Ness. Dat gëtt et zanter Joerzéngten. Dat ass ëmmer méi komplizéiert ginn. An dat ass mat enger grondlegender Aarbecht gewiescht, fir eng Kéier dat ze iwwerschaffen. Et gëtt e bësse méi einfach. Wann d'Gemengen elo hir nei PAGen hunn, dann huet ee vill méi eng global Vue op wéi déi verschidden Terrainen dorëmmer och klasséiert sinn an da gëtt den Exercice méi einfach. Et sinn och do Aarbechtsgruppen, déi fonctionnéieren. Déi Aarbechtsgruppe fonctionnéiere mat deene verschiddene Ministèren. Ech ginn esouguer dovun eraus, dass och Vertrieder vun de Gemengen doranner mat consultéiert ginn, a well dat eben och wichteg ass, fir mat de Gemengen doriwwer ze diskutéieren. Wann Är Fro elo un all Kandidaten ass, wéi dat dann soll an Zukunft soll virugoen, kann ech soen, wat der DP hire Wahlprogramm ass. Dat, meng ech, war jo Är Fro. Mir soen, déi soll reforméiert ginn, déi muss adaptéiert ginn. Déi muss esou adaptéiert ginn, dass se och Sënn mécht fir déi verschidde Secteuren. Haaptsächlech ass et jo wichteg, wat am Logementsberäich och do geschitt, dass een eben déi Grondsteier am Kapp huet. A mir sinn dofir, dass se reforméiert gëtt, dass se esou reforméiert gëtt, dass et awer och Exceptioune gëtt, wou se net an d'Luucht gesat gëtt. An dat ass do, wou d'Leit selwer Terrain drop hunn oder drop schaffen. Dat ass dat, wou mir soen, dat muss een natierlech dann eng speziell Situatioun ginn iwwer Exemptiounen, wéi een dat dann dee Moment ka maachen. Mee mir soe ganz kloer, d'Grondsteier muss iwwerschafft ginn. An et muss awer fir do, wou deen Eenzelne säin Haus drop huet, wou en dra wunnt, oder seng Plaze wou en drop schafft, dat kann een, muss een domadder eraus kënnen huelen a dat net esou héich an d'Luucht fueren an do Exceptioune maachen, fir datt mer dat eng Kéier reforméiert kréien. Mee ech ginn dovun aus, datt do jiddwereen aus sengem Parteiprogramm wahrscheinlech entweder ähnlech gelagert, esou wéi ech se gelies hunn, Positiounen huet oder vläicht ganz verschiddener. Madame Hansen, wéi gesäit csv d'Grondsteier? Vläicht eng kuerz Stellungnam vun deenen, wou wëllen nach eppes soen. Jo. Jo, mä ech mengen, ech hale mech méi kuerz. Mer hunn an eisem Wahlprogramm stoen, datt mer d'Grondsteier mussen upassen un u sech de reelle Wäert an Exceptioune wäerten och do méiglech sënn, ebe fir eben verschidden Terrainen, déi ee selwer braucht. Här Turmes. D'Grondsteier ass hei zu Lëtzebuerg extrem niddreg, wann een dat emol mat anere Länner vergläicht, soudass do e gewësse Spillraum ass. Wann een doru schaffe geet, da muss een et natierlech esou maachen, dass een dohinner dréckt, dass neie Wunnraum geschaf gëtt. Et gëtt awer en anere Problem am Beräich vu Steieren, dat ass, ech weess net, ob dat Iech, ob dat bekäppt huet, déi ganz grouss Immobiliëfirmaen hei zu Lëtzebuerg. Déi hunn en Trick iwwer Investmentfongen, datt se quasi keng Plus-value bezuelen. An dat ass, do geet dem Staat. ganz vill Geld verluer. An ech mengen, dat ass eng Reform, déi, wou d'Immobiliëbranche net gär huet, mä ech mengen, dat ass eng Reform, déi déi nächst Regierung muss maachen. Ech mengen, ech mengen, mir hunn an eisem Wahlprogramm och stoen, wéi all Partei e bëssen, datt een iwwer den Impôt foncier muss nodenken. Mir wëssen, datt dat eng komplizéiert Prozedur ass. Dofir ass et wichtig ze wëssen, firwat Erhéije mer d'Grondsteier oder loosse mer et wéi se ass? Mir musse wëssen, datt dat keng rise finanziell Finanzéierungsquell ass, mä et ass éischter eng Ausriichtung, wéi gesot gouf, fir effektiv ganz kloer ze steieren an datt mer e weidert Instrument huet, fir eise Wunnengsbau an déi richteg Richtung ze steieren. Also d'LSAP ass ganz kloer bereet, och den Impôt foncier mat unzepaken, mee mat engem Konzept hannendrun. Jeff Engelen. Jo, ech mengen, mir sinn och deelweis domm averstanen, fir an déi Richtung do ze goen, wéi den Här Schneider gesot huet, fir einfach muss een do Neel mat Käpp maachen an där muss een ëmmer d'Gesamtkonzept kucken. Mir sinn dergéint, datt et en masse gehéicht gëtt, eenzel, dat ass vläicht gestrooft fir déi Lekt, mee op der anerer Sicht ass awer e Moyen, wou mer kënnen usetzen, fir Wunnengen oder Wahnraum ze schafen an deem Sënn do. Mee et soll en och nit d'Grondsteier onnéideg héijen. Do si mir grondsätzlech dergéint. Mir sinn och där Meenung. Also et soll een se net onnéideg héijen. An, wéi scho gesot ginn, fir och Exceptiounen gemaach gi fir déi Leit, wou de Logement oder d'Aarbechtsplaze sinn fir d'Leit. Also do muss dat wierklech iwwerschafft ginn, dass do awer eng Equiliber ass. Okay. Voilà, dann soe mer de Leit, déi haut komm sinn, an och eise Leit hei op der Bühn villmools Merci, datt se sech d'Zäit geholl hunn, den Owend ze kommen. Mer haten eng ganz Partie aner Saachen nach hei stoen. Annerhallef Stonn geet séier mat 6 Kandidaten. Mir géifen Iech awer alleguerten invitéieren, nach e bësse bäi eis ze bleiwen. Mir ginn nach e Patt doënnen an ech si sécher, datt och eis Kandidaten hei op der Bühn villäicht nach doënnen déi eng oder déi aner Minutt fir Iech hunn. Villmools Merci. Merci.